até nyoe. Inoe geutanyoe bang cara meredam amarah yang sudah memuncak itu bagaimana? Yang pertama, kheun a'udzubillahi minasyaitonirrajim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Inong mata cik puput. Ha, hana pita ngon a'udzubillah nunggu. Kheun lhèe goe. Ka 10 goe bukon mantong tueng. Jak tueng ie seumayang. Tueng ie seumayang. Nyan salah saboh cara untuk meredam amarah. Tueng ie seumayang, nyoe tueng ie seumayang. Ka lhèe goe lôn tueng ie seumayang, teungku mantong cit tueng. Suet bajèe, suet siliwu meurendam di lambak. Cit nyan cara i. Tamong lambak tinggai ulèe na mati. Ka ijo beudôh. Nyoe dak inong tanyoe teungoh beungèh bang, nyoe jak seutôt jak dôk tanyoe bak mon. Bak ikalon tinggai ulèe na. Nyoe kon beungèh teukhém i. Teuma ka ilam apa dah. Tanyoe pintu cit tak ada teukhém. Heh, dah kena. Kumeurendam tu pun dah. Nyoe hana kumeurendam ku tapi dah tu. Nyoe inong nyoe oh teukhém. Ya. Itu caranya. Tueng ie seumayang. Meunyoe hana bisa ngon tueng ie seumayang, manoe. Hana bisa manoe nyang keu meurendam caranya. Nyan cara paling mudah untuk meredam amarah tadi. Coba. Nyoe dinda tuan teungku linto deh. Saboh masa kadang singoh tanyoe na beungèh bak inong apabila kita telah diberikan rezeki anak oleh Allah. Untuk peredam amarah nyoe yang bisa, yang mangat di laén tu, tapuwoe bak aneuk tanyoe. Bèk bak inong, bak aneuk. Bak aneuk tanyoe. Nyoe meunyoe kutaleuek inong lôn paki keuadaan aneuk lôn, nyoe meunyoe kuduek inong lôn kuwoe rumoh mak lôn paki keuadaan aneuk lôn. Malam nyoe. Teukeudi ibu bapak baik dengan amalan mulod nyoe atau dengan amalan-amalan yang laén. Teukeudi singoh di uroe kiamat, ibu bapak lôn tuan malam nyoe, awak nyoe kadang singoh tamong syeuruga. Tameulakèe beuo tamong syeuruga. Teukeudi singoh adék-adék ibu bapak awak nyoe tamong syeuruga, umpama lôn tamong nuraka. Di awak nyoe keuneuk tamong dalam syeuruga, deuh awak nyoe kalon dalam nuraka. Bèk awak nyoe kalon mantong, boh. Awak nyoe tulông lôn singoh, boh. Awak nyoe cok lôn singoh, ék tem awak nyoe cok lôn. Alhamdulillah. Nyoe Allah sebagai saksi untuk janji awak nyoe bak ulôn tuan. Tapi bila seandai jih singoh kadang lôn tamong syeuruga, awak nyoe kadang tamong nuraka umpama, nyan oh hana teuntèe doh. Sebab kon peulaén, awak nyoe ramé paki ma meugapit-gapit idéh. Asing doh. Nyoe hana janji ngon nyoe. Tapi nyoe ingat, awak nyoe ka lheueh janji ngon lôn. Lôn preh awak Padang Geulima teungoh di akhirat. Nyoe hana lôn seurapè. Baiklah ya. Jadi meunoe ibu bapak. Mungkin malam nyoe acara maulid atau malam nyoe hana tapeugah masalah bagaimana lahir Nabi tanyoe sebab nyoe ka lheueh tasampaikan. Tapi peucit dak jeuet momen tanyoe memperingati Maulid Nabi nyoe agar kita menjadi umat Nabi Muhammad yang lebih baik di masa yang akan datang. Mudah-mudahan, nyoe acara tanyoe malam nyoe. Mudah-mudahan ngon tanyoe memperingati Maulid Nabi nyoe adak jeuet tanyoe nyoe ibu bapak mempersiapkan diri untuk dua alam ke depan nanti yang akan kita lalui. Sebab meunoe ibu bapak ya, meunyoe tapeuingat uroe lahé Nabi tanyoe hana mubah, hana manfaat. Meunyoe tiep thon tapeuingat uroe lahé Nabi sementara perubahan, baik di bidang perkataan, tingkah laku dan amaliyah tanyoe sehari-hari, hana berubah, maka itu cuman sia-sia mantong. Maka jih malam nyoe ibu bapak, lôn ingin mengajak ibu bapak malam nyoe, momen memperingati Maulid nyoe, mari kita mempersiapkan diri untuk alam yang keempat nantinya kita akan tiba di sana, yaitu alam barzakh. Yang mau ataupun tidak, terpaksa ataupun rela, yang tanyoe u alam barzakh nyoe ibu bapak akan tetap kembali. Pat dan di mana, itu cuman Allah yang tahu. Hadirin ibu bapak abang lôn tuan ban bandum yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah ya. Nyoe persiapan-persiapan tanyoe untuk lôn tuan sampaikan malam nyoe. Peue-peue nyang meusti tapeusiap? Geunyoe. Geutanyoe udeb dalam donya nyoe, bang, pada hakikatnya kita ketika ini sudah melalui tiga alam. Ka lhèe boh alam talalui. Baru dua alam yang telah kita lalui, alam ketiga di ketika kita sampai ke dunia ini. Pat alam tanyoe nyang pertama? Tanyoe pertama dilèe, bang, berada di alam roh. Nyang tanyoe nyoe, bang, kon nyoe. Nyang Ismail awak nyoe keunal nyoe kon nyoe. Meunyoe peucit nyoe casing Ismail. Tanyoe na casing jih lagèe HP. Nyoe casing. Sementara kita itu yang mana? Roh. Nyang toh roh nyan, ilôn hana lôn teupeue. Sebab meunoe jih, bila seandainya seorang hamba-hamba telah mengenal hakikat jati dirinya, pasti dia akan mengenal siapa Tuhannya. "Man arafa nafsahu, faqad arafa rabbahu." Orang yang telah mengenal hakikat jati dirinya, pasti dia telah mengenal Tuhannya. Bila tanyoe taturi Tuhan, bila tanyoe ka muphom soe Allah, mengerti siapa itu Allah dan tahu, maka hana lé maksiat yang menghiasi tubuh kita ini. Tanyoe jinoe ibu bapak han taturi keu tanyoe. Taturi keu Allah jinoe cuma dengan ilmu akal, bukan dengan hakikatnya. Maka oleh karena demikian, abang kakak lôn tuan ban bandum, cuba takalon tanyoe jinoe. Keu Allah tateupeue sabab ngon akal, tapi maksiat kita merajalela. Keu Tuhan tateupeue, nuraka tayakin na, syeuruga tayakin na, azeueb kubu tayakin na, cuman nyang maksiat langsong mantong laju tapeubuet. Hana rem-rem tanyoe, pakon? Hidup kita sekarang tak terasa dikontrol oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pakon meunan? Karena kita tak tahu siapa Allah. Penyebabnya, karena kita tak tahu siapa diri kita sebenarnya. Man teungku, teungku turi keu teungku, teungku, hana lôn turi keu lôn. Maya marit atau cit teungku, lôn. Ma teungku nyang toh. Makajih meunyoe na ureueng kheun teungoh bak tanyoe, teungoh beungéh umpama jih, hana kah turi keu lôn kah? Jeuet seuôt, ak kah? Bèk an lôn kuturi keu kah, meukah hana katuri soe kah? Han taturi soe tanyoe, bang. Sekarang kita sedang mencari jati diri kita siapa. Ha, lagèe nyan jih. Pertama kita dulu hidup di alam roh. Kemudian, di ketika kita itu ingin dizahirkan oleh Allah ke alam dunia, maka dititipkan oleh Allah kita ketika itu dalam jasad tanyoe di alam rahim ibunda kita sendiri. Ha, di ketika ingin zahir tanyoe keunoe u donya, di ketika tanyoe keuneuk geupeulahé lé Allah keunoe u donya, maka ketika inilah ibu bapak, Allah ciptakan bentuk diri tempat duduknya roh kita. Nyoe keunoe tanyoe. Ha, maka jih, di ketika mak tanyoe meungandong umu 4 buleuen 10 uroe, 4 buleuen 10 uroe, ketika inilah Allah meniupkan tanyoe di dalam tanyoe. Umu 4 buleuen 10 uroe, geutiupkan oleh Allah, geupasoe lé Allah Ta'ala dari alam roh ke alam rahim, yaitu kita di alam rahim, alam roh, geupasoe dalam tuboh tanyoe. Tanyoe geupasoe dalam tanyoe. Pakri muphom ya, Teungku? Nyang keu lagèe nyan? Tanyoe lam tanyoe. Mana nyang doa peugah dia? Nyang gabe. Dah ya? Ha. Jadi nyoe ulang kaji tanyoe, ulang kaji tanyoe. Di ketika tanyoe gohlom tamong lam tanyoe, Teungku, tuboh tanyoe, Teungku, peue hana udeb? Udeb. Ngon peue udeb? Dari setitik darah, dari setitik air menjadi setitik darah, dari setitik darah menjadi segumpal daging. Itu perubahannya dengan apa? Saboh riwayat geukheun ibu bapak, perubahan janin dalam rahim seorang ibu itu berubah sebelum sampai 4 bulan 10 hari dengan dua roh. Roh peue? Roh haiwaniyah dan roh an-nabas. Roh binatang dan roh tumbuh-tumbuhan. Maka ngon roh tumbuh-tumbuhan nyoe keu ibu bapak tanyoe lam kandong ditimoh bukée. Ngon roh an-nabas nyoe keu tanyoe ditimoh ôk. dan roh An-Nabas itu sampai sekarang masih ada pada diri kita. Ngon nyan ditimoh bukée, ngon nyan ditimoh ôk, ngon nyan ditimoh bulée mata, ngon nyan ditimoh jeurawat, ngon roh nyan ditimoh cumut. Asoe leubeh ngon roh An-Nabas. Gai meunyoe na ureuëng meujerawat-jerawat deungon, nyan tanda roh An-Nabasnya sedang berfungsi ketika itu. Makanya bukée adanya panyang, takoh panyang lé lom, takoh panyang lé lom. Nyoe geuh nyan. Ya. Ka. Kemudian yang kedua, berubahnya dari setitik air menjadi setitik darah itu, menjadi segumpal daging, berbentuk kita sebagaimana manusia, sigohlom trok 4 buleuen 10 uroe, nyoe perubahan kita itu dirubah oleh roh hewaniyah. Lam saboh riwayat lagée nyan nyang pernah lôn tuan teumé. Meunyoe na nyang leubeh daripadanya, alhamdulillah lagée nyan. Ya, ya. Ngon roh anak, ngon roh hewaniyah, roh binatang, maka jih bang, di ketika tanyoe lahé dalam donya nyoe, tabiat binatang nyoe ibu han akan pernah gadôh bak tanyoe. Geukheun lé Imam Al-Ghazali dalam kitab Sirajut Talibin syarah daripada Minhajul Abidin nyan, ada empat tabiat tanyoe manusia nyoe, ada empat sifat yang berada dalam jati diri kita ini. Yang pertama, sifat sabu'iyah, yang kedua sifat bahimah, yang keulhèe sifat syaitaniyah, yang keupeuet sifat rabbaniyah. Inilah akal pada tanyoe jinoe. Lhèe peuet. Sifat sabu'iyah, sifat sabu'iyah nyoe peue? Nyang mantong tinggai bak tanyoe jinoe. Sabu'iyah nyoe binatang buas. Nyang arti jih peue? Bui. Na sifeuet bui bak tanyoe. Na sifeuet bahimah. Bahimah nyoe asèe. Na sifeuet asèe bak tanyoe, bang. Maka jih sifeuet bui ngon sifeuet asèe meusaho dalam jati diri kita ini. Na tabaca-baca lam riwayat lagèe nyoe geukheun. Barang siapa yang mendahulukan akalnya, membelakangi nafsunya, maka ketika itu dia lebih mulia dibandingkan malaikat. Tapi bila dia mendahulukan hawa nafsunya, kemudian dia itu membelakangi akalnya, memperturutkan kemauan hawa nafsunya, maka dia lebih hina dibandingkan binatang. Binatang yang dimaksud inoe binatang peue? Kon kaméng, kon manok, kon iték, kon keubeue. Peue cit? Bui, asèe. Kalau kita mengedepankan hawa nafsu, lebih hina tanyoe dibandingkan bui ngon asèe. Pakon bandua na? Kalau bak asèe, Ibu, sifeuet asèe mantong nyang na, hana sifeuet bui bak asèe. Kalau bak bui, sifeuet bui mantong nyang na, hana sifeuet asèe bak bui. Meunyoe bak tanyoe, bandua na. Makajih leubeh brôk nyoe ngon. Toh sifeuet asèe, Teungku? Ah, nyoe, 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 deungoe. Di ketika seseorang memunculkan sifat keanjingannya, yaitu sifat sombong. Cuba kalon asèe watèe ijak bak rot na, oi jilek lidah. Watèe dijilek lidah, sang-sang kon jih mantong nyang na lidah. Gob laén hana meulidah, padahai ureuëng laén leubeh panyang dari lidah jih halo. Ya. Makajih di ketika seseorang ini memunculkan sifat kesombongannya, meunyoe na singoh sidroe-droe ureuëng di gampông tanyoe sombong, nyan hana peue ragu, hana peue beungèh-beungèh. Ngon peuteubiet asèe nyan. Bèk takheun teuma teuk, ah, asèe nyoe. Kon. Kon jih asèe. Sifeuet asèe teungoh dipeuteubiet. Meunyoe ka na sifeuet asèe, rak toto jih ngon dabeuh. Nyan jih. Makajih sombong nyoe nyang toh, Teungku, merasa kita lebih baik daripada orang lain. Meunyoe lagak, teurasa tanyoe leubeh lagak daripada nyang laén. Meunyoe tanyoe kaya, leubeh teurasa kaya tanyoe daripada ureuëng laén. Teurasa mampu tanyoe daripada ureuëng laén. Merendahkan orang lain, ketika itu kita sombong adanya. Tanyoe, Teungku. Hai, nyoe bèk tapike nyoe adék-adék, nyoe lakèe meu'ah adék. Bèk tapike tanyoe ka meukupiah, ka meujakong, hana sombong mak tanyoe. Bulée dada ai bak tanyoe. Gét-gét ah. Kadang teuk tapeupeucék gob laén seolah-olah tanyoe nyang paleng alim, seumayang tanyoe paleng geuteurimong lé Allah Taala, sementara ureuëng laén nyang awam, teurasa lam batin tanyoe watèe di ketika ini kita sombong. Beuingat, nyoe kakak-kakak lôn tuan nyang lagak-lagak ka, hana peue sombong ka? Hana peue teurasa leubeh ngon lagak awak nyoe? Awak nyan seubeutôi hana lagak dah. Hana lagak ku seumangat. Macam meuah. Kadang-kadang kamoe agam, kamoe agam, kamoe agam, kamoe lakoe, kadang-kadang bangga kamoe meuteumé peurumoh lagak. Teuka lôn lagak bangga, jak lam kawan ramé bangga, inong lôn ha, inong si pulan lé meuseungoe. Hana lagak inong tanyoe, abang. Pakon inong tanyoe jeureuneh deuh? Karena iboh beudak. Meunyoe hana beudak, anco. Ha, nyoe saboh cara lôn peudeuh bak awak nyoe. Supaya bék na sombong tanyoe meuteumé inong lagak. Meunyoe takeuneuk kalon wajah asli inong tanyoe, bék seupôt uroe. Pajan cit? Watée pajoh bu sawo lam buleuen puasa. Nyan inan keu takalon nyan nyang oh inong tanyoe. Cuba peurati. Bungu takalon. Uk keuribu, idong kumang, mata kumong. Mieng jita croh eungkot na meumieng. Nyan keuh nyan nyang inong tanyoe bang pan takalon lah Tuhan nyoe dabeuh hau. Keupeue tanyoe keupeue takalon nyoe, keupeue tapeurati sigoe-goe lagée nyoe? Supaya hilang sifat sombong di batin kita. Nyoe lakée meuah kakak ibu, lakée meuah kon lôn kheun keu awak nyoe kon. Ilôn inong, lôn inong, mak lôn inong, nek lôn inong. Kon kukheun keu awak nyoe, ma paki ka bagi tanyoe ibu. Ka naseb awak nyoe lagée nyan. Nyoe kon lôn kheun keu awak nyoe. Maka jih nyoe kakak-kakak lôn tuan nyang na geubri wajah lagak lé Allah Taala biôk. Hana peue meurasa leubeh. Jak ka meulaju ka jingkrek aki. Bék lagée nyoe tanyoe udeb. Awak nyoe na geubri lagak lé Allah Taala deuh dikalon kamoe kalon awak nyoe lagak kareuna na ureuëng brok. Meunyoe hana ureuëng brok na ikheun tanyoe lagak? Hana. Meunyoe lagak mandum ureuëng di Padang Geulimau, na ikheun tanyoe lagak? Meusoe peuduli han. Maka itu beutôi ureuëng lagak terima kasih bak ureuëng brok. Makasih boh, makasih boh, ka brok kah ikheun keu lôn lagak. Lagée nyoe sibeutôi. Na leubeh tanyoe. Coba. Nyoe adék-adék nyang ganteng-ganteng biôk deh. Oh, ku seumangat peununjuk Allah Taala deh. Oh, hana peue tapeusombong. Meunyoe keuneuk geucabot lé Allah lagak ngon ganteng nyoe hana treb. Teungoh tapuplueng honda, jipleue bak aspal idong lagak dah. Hana treb. Meunyoe keuneuk geujok lé Allah Taala keu tanyoe nyoe umpama jih musibah tak lama. Meunyoe keuneuk geucabot rahmat oleh Allah dalam sekedip mata bisa. Lagak tanyoe, meunyoe keuneuk geutarek lam sekedip mata, kiban geupeustrok tanyoe lé Allah Taala. Meunan teugang untuk peulom hareuta le. Lagak tanyoe, meunyoe ka stroke, gadih stroke umpama jih, soe nak tu? Mak peutimang ah. Lagée nyoe jih. Maka jih tanyoe nyoe jangan sombong dan bék teurasa leubeh daripada nyang laén. Nyoe abang-abang lôn nyang kaya biôk bang geujok lé Allah Taala, bék teurasa tanyoe leubeh. Peulom tanyoe nyang ka geujok hareuta lé Allah beurupa kadang na tabloe moto meusaboh, bék teurasa tanyoe lam moto nyoe bang ureuëng meuhonda le kureueng daripada tanyoe. Nyoe keubiasaan lôn peurati bang, keubiasaan. Kadang-kadang tanyoe teungoh tamé moto, na syedara tanyoe dari idéh ngon honda. Keubeutulan manyang teuma lampu honda. Itanyoe kadang tadem hana jipeutrôn-peutrôn lampu, tatembak lampu moto, meutapih-tapih syedara tanyoe bak binéh rot. Bék lé lagée nyoe. Itanyoe meunyoe lam moto meuyum ureuëng meuhonda, boh yum. Teukeudi umpama jih kadang syedara tanyoe dari keue tanyoe, lampu manyang honda, tadem sigoe, hana ipeutrôn, beuyakin ju lam até, oh, beurati cit nyan lampu muyueb jih. Geuh nyan jih, sabab le honda jinoe nyang lampu muyueb manyang, lampu manyang ateueh bak u. Le dah. Peulom Supra-Supra X ah. Nyang raya mata lampu ah. Nyan cit lagée nyoe nyoe lam moto. Walaupun tanyoe silau watée nyan bang keunong lampu honda syedara tanyoe, tapi tak sebanding bila tatembak ngon lampu moto silau saudara kita ketika itu. Meumuphom tanyoe inan. Maka lagèe nyoe keuh, sabab tanyoe peureulèe keu ureueng meuhonda, oh bang. Ulôn tanyoe nyang pakèk moto peureulèe keu ureueng meuhonda. Di ketika musibah saboh-saboh moto, watèe musibah nyan, nyang tukang tulông watèe nyan, ureueng meumoto peue ureueng meuhonda? Ureueng meuhonda. Lagèe nyan ni. Kemudian tanyoe teurasa leubeh kaya tanyoe. Hana kaya tanyoe bang oi. Adapun oh kaya tanyoe, peureulèe tanyoe keu ureueng gasien. Nyoe di gampông Padang Geulimau. Nyoe lakèe meu'ah, lakèe meu'ah, hom. Bak kaleue that goe lé nyoe kadang, nyoe kalau kupeugah, kalau lôn peugah bak gurèe tanyoe Teungku Daniel nyoe, nyoe kadang keuneulheueh malam nyoe inoe. Kadang. Tanyoe kaya. Peureulèe tanyoe keu ureueng gasien. Nyoe lôn peugah, toh peureulèe keu ureueng gasien. Watèe na ureueng meuninggai, nyang kueh kubu ureueng kaya peue ureueng gasien? Ureueng gasien. Nyang tukang gulam keu rendah nyoe tau. Ureueng gasien. Meunyoe ureueng kaya tukang gulam, meunyoe ureueng kaya tukang hak ék lé. Kuto bajèe. Maka satu sisi kita butuh kepada orang miskin. Dan tanyoe gasien bèk sombong mangon gasien. Bèk lé tapeugah mak, maté ka teungoh lôn kueh kubu, maté ka teungoh lôn kueh kubu. Ai tangkura ai. Bèk cit rasa leubeh tanyoe. Ha, yang kaya menyayangi yang miskin, yang miskin tahu diri. Nyoe jih nyang mangat udeb. Ha, geuh nyan jih. Dah ya. Ha, nyoe sifeuet sombong. Sombong sifeuet asé. Kemudian yang kedua sifeuet bui toh. Bui nyoe dengki, iri dan khianat. Gob bloe moto jih deumam. Gob bloe umong luwah biôk, ijih maté jok tuuem di rumoh. Ka keulewat honda moto di aleue raja intat honda u rumoh. Syedara ikalon keu dari jiôh. Ah, nyang pasti kredit, ah, kredit, ah. Peue tajak boh ateueh ata goe. Boh dikredit, boh dipeue urusan goe. Bèk sakét até tanyoe. Tanyoe makai meunyoe na lewat umpama jih honda saboh mangat meuteumé pahala tanyoe walaupun hana meuteumé honda. Lewat moto di aleue intat honda rumoh syedara tanyoe deuh takalon. Alhamdulillah ya Allah, ka neupeumudah raseuki awaknyan. Lagèe nyan jih, teukeudi singoh meurumpok-rumpok bak jalan, teuiwoe ngon honda, teukeudi lôn jak ngon tapak koi peuék keu lôn. Alhamdulillah, peugah. Kadang-kadang tanyoe takheun jih alhamdulillah. Alhamdulillah. Ngon até laén. Na utang bak tanyoe kadang sijuta. Honda barô na utang beuhareuem item bayi. Meugeundan keu buet. Bèk lagèe nyoe deh. Ha, geuh nyan. Dengki, iri, khianat. Cuba kalon bui. Pat jeuet tapula ubi, oi tungke? Boh u tapula. Dipuli. Nyan tapi hana jih pajoh. Khianat. Dan bila seandainya seseorang mulai khianat, meu'en peuseuk-peuseuk pageue, meu'en peuseuk-peuseuk ateueng. Ketika meu'en peuseuk-peuseuk ateueng dan peuseuk-peuseuk pageue, sadarilah ketika itu dia sedang memunculkan sifat kebabiannya. Ban takalon peuseuk pageue dek poya. Hai, poya jiôh dah poya peuseuk poya. Nyang bui poya. Bèk lagèe nyoe. Itak nyoe barang han dipèh ngon jideurok. Ngerti dong. Ai ka poya puteubiet teuma poya. Nyan tu. Busuk dah dia. Han gasien tanyoe ngon simeter tanoh abang. Dan ingat tanyoe nyang biasa peuseuk tanoh, han kaya tanyoe ngon simeter tanoh ha. Anco teungoh tuboh tanyoe dikupet di tanoh ha, karat, karat. Geuh nyan. Dah. Kemudian nyang keulhèe syaitaniah, syaitaniah nyoe peue? Sulet. Sebab orang yang pertama, makhluk Allah yang pertama berbohong dan sumpah dusta adalah iblis laknatillah alaih. Watèe peugah bak Nabi Adam watèe nyan, "Adam, na katukon Adam pakon Allah hana geubi pajoh boh khuldi?" Hana. Karena Allah tidak ingin engkau kekal di surga ini. Sebab makna khuldi itu kekal. Barang siapa yang memakan buah khuldi, maka ketika itu dia akan kekal di surga ini. Allah hana ingin gata kekal, Adam. Makanya Allah tak membiarkan dan tak mengizinkan engkau untuk memakan buah khuldi itu sendiri." Kheun lé Nabi Adam, "Hana kupatéh." Kalau bahasa tanyoe bak budok lôn. Mandek bahasa Iblih watée nyan, "Demi Allah, Adam," sumpah di atas sumpah. Meusumpah ngon nan Allah. "Demi Allah, Adam, lôn uroe nyoe peunasihat nyang baik untuk gata." Maka geupajoh keu watée nyan phon ilée lheueh meusumpah nyoe, Siti Hawa yakin. Geupajoh keu watée nyan Siti Hawa boh khuldi nyan. Maka orang yang pertama memakan buah khuldi itu bukan Nabi Adam, tapi Siti Hawa. Kheun lé Siti Hawa kadang, "Oh, Bang Dama." Kheun lé Nabi Adam ka seungab kah ilée. Teungoh marit-marit Iblih ngon Nabi Adam, Hawa ketika itu memetik buah khuldi, langsung memakannya, yaitu menelan daripada buah khuldi. Langsung lam pruet na Siti Hawa watée nyan jeuet keu, kalau bahasa tanyoe, darah haid. Maka inong na haid, nyoe keu meu'ah boh ka kuto bi ulôn marit. Haid itu dasarnya daripada buah berdosa, yaitu buah khuldi. Maka jih ureuëng inong di ketika haid, di ketika haid itu kafarah tebusan dosa bagi dia. Ureuëng inong nyang bisa kheun watée dalam masa haid jih, beungoh sigoe, seupôt sigoe, peue kheun, "Alhamdulillahi ala kulli halin, astaghfirullah min kulli dzambin." Meunyoe iteumeung kheun lé sidroe ureuëng inong nyang teungoh halangan, beungoh sigoe, seupôt sigoe, geupeuluroh desya ureuëng inong nyoe oleh Allah sebagaimana luroh ôn kayée nyang ka maté. Alhamdulillahi ala kulli halin, astaghfirullah min kulli dzam. Carong. Ha, nyoe ulang sigoe teuk. Nyoe amalan tu awak nyoe. Nyoe kheun ramé-ramé. Bismillahirrahmanirrahim. Agam bék lé. Tanyoe hana nyan. Ah, tapi hana peue kadang hana ijak awak rumoh tanyoe, jeuet cit apai. Alhamdulillahi ala kulli halin. Alhamdulillahi ala kulli halin. Astaghfirullah min kulli dzambin. Tiga tu. Alhamdulillahi ala kulli halin. Paki dah. Alhamdulillahi ala kulli halin. Astaghfirullah min kulli dzambin. Tiga tu. Nyoe tiga tu, oh, bék awak nyoe kheun. Tiga tu lom peurunoe awak nyoe. Bék nanti watée halangan, "Astaghfirullah, alhamdulillah ala kulli halin, astaghfirullah ala kulli dzambin." Tiga tu, "Astaghfirullah ala kulli halin." Tiga tu. Nyoe tiga tu, oh, hana payah awak nyoe kheun. Nyoe lom peurunoe awak nyoe. Alhamdulillahi ala kulli halin. Astaghfirullah min kulli dzambin. Ha, nyoe amalan bagi awak nyoe ibu-ibu, kakak-kakak lôn tuan ban bandum nyang di ketika kita halangan. Dah, pajoh boh khuldi lé Siti Hawa, teusut mahkota Siti Hawa, teusut pakaian Siti Hawa, teusut ban bandum peue nyang na bak Siti Hawa barang-barang syurga. Ketika ini turun malaikat Jibril, "Hawa, gata ka meudesya Hawa, jinoe Hawa, teubiet gata dari dalam syurga nyoe." Inoe keuh watée nyoe Siti Hawa meungadu bak Nabi Adam. "Bang Dam," bahasa tanyoe. "Nyoe lôn teukeudi teubiet lam syeuruga, Bang, tan lôn tu, donya, Bang, Bang, dalam syeuruga, teukeudi kap lé pacat, soe kalon lôn. Teukeudi singoh kadang tu, kadang singoh lôn tidroe-droe lôn ideh, soe keu ngon lôn marit kadang, Bang." Watée nyoe keuh leumoh Nabi Adam karena sayang kepada Siti Hawa, karena lemah lembutnya Siti Hawa, karena terasa sayang bak Siti Hawa. Ketika ini Nabi Adam memakan buah khuldi, dan ketika inilah bandua trôn keunoe u bumoe. Dari sinoe keuh mulai kamoe agam nyoe, ibu bapak. Kon takot tanyoe keu kamoe inong kamoe. Peucit sayang kamoe keu awak nyoe. Makai, tabiat kamoe agam biasa jih, meunyoe leumoh awak nyoe inong, teuleyak kamoe agam. Tapi meunyoe kreueh awak nyoe inong, payah piléh gigoe. Nyan dong kunci kamoe agam. Nabi Adam pakon teubiet dari dalam syeuruga? Karena didorong rasa sayang kepada Siti Hawa. Hana yum mangat syeuruga karena sayang keu Siti Hawa. Lagée nyoe keu kamoe agam, hana yum hareuta bak kamoe. Nyang penting awak nyoe nyan lemah lembut. Woe keureuja kamoe awak nyoe mantong mangat i muka takalon, bèk jumut lagèe babah paneng. Kadang-kadang kamoe woe keureuja ohé, kem awak nyan dong ka jeuet kamoe. Sabab na padit uroe nyang ka u likot, pernah lôn jak pidato u Krueng Batèe, rumoh sikula beungoh lôn jak watèe nyan, lôn seutôt saboh moto keri, lé moto inoe, lé moto ipa. Teutuléh bak likot moto keri nyan peue? Perasaan seorang suami ketika itu. Trép lôn seutôt dua pai nyan. Tuléh nyan lagèe nyoe, leubeh kureueng. Tak perlu kau tahu penderitaanku di jalan. Tapi senyumanmu ketika kupulang itu yang kubutuhkan. Oh, dabuah nyoe até. Tapi ini kenyataan, oh, realita. Puléh hai kamoe, meunyoe awak nyoe tiga-tiga. Cobalah ujong nyoe hana pati. Dah lah ya. Orang yang pertama berbohong ketika itu makhluk Allah pertama berbohong, yaitu iblis. Makanya sifat ureueng nyang sulet, ha, nyoe sifat iblis sedang dia munculkan ketika itu, sifat syaitaniah. Makanya tanyoe bèk sulet-sulet. Meunyoe keu lé ureueng tuha tanyoe, sulet tacok keu pangkai, kanjai teuntèe cok keu laba. Lagèe nyan jih, Bapak. Tapi lam agama tanyoe, Bang, Ibu, na lhèe boh sulet nyang dibenarkan. Kon meudesya, bahkan meuteumé pahala meunyoe tameusulet ngon lhèe boh sulet nyoe. Kon sulet Nabi, Nabi hana sulet. Sabab na cit sebagian tanyoe peugah peue? Nyoe sulet gèt, nyoe sulet Nabi. Nabi hantom sulet. Na nyang jitudoh Nabi sulet. Kalau tayakin Nabi sulet watèe nyan, murtad tanyoe watèe nyan. Beuingat apa? Ma Nabi pernah jitanyong lé ureueng, meunan jiplueng ureueng ditileb lé ureueng laén. Keumudian jitanyong bak Nabi watèe nyan. Jitanyong peugah lé Nabi tanyoe, "Seulama lôn dong inoe, Pak, hana deuh lôn kalon." Nyan sulet peue jujur? Dong inoe Nabi, geudong inoe, lewat ureueng plueng. Keumudian deuh ureueng tileb geuminah keunoe. Tanyong lé ureueng nyan, "Ya Rasul, Muhammad, adakah kamu melihat orang yang berlari di sini tadi?" "Seulama lôn dong inoe, Pak, hana lôn kalon ureueng lewat." Sulet peue jujur? Jujur, ma pat cit sulet Nabi? Hana sulet Nabi. Cuman tanyoe umat dibenarkan untuk sulet lhèe boh sulet. Pertama, sulet sidroe lakoe, sidroe inong bak lakoe untuk peuseunang até lakoe. Dan sulet sidroe lakoe bak peurumoh untuk peuseunang até peurumoh. Contoh lagèe nyoe, untuk tapeumangat, untuk tapeumangat ni. Sulet sidroe lakoe bak peurumoh di bidang makanan, sulet sidroe peurumoh bak lakoe di bidang pakaian. Itu boleh. Contoh kalau na umpama kon. Nyoe contoh. Atau jak undangan. Tanyoe ka keumah ateueh honda. Ka hék tapreh meukeumah. Iteubiet, meulipo ma beudak adoe. Cuba ayah kalon lôn, cuba kalon, cuba kalon tiga, cuba kalon tiga. Na meulipo beudak peue hana, na lagak lagèe mana? Walaupun lagèe mak lampir rupai, jeuet takheun lagak. Ka deuk kupreh kah. Atau sulet lakoe bak peurumoh di bidang makanan, lagèe nyoe, Bang. Kadang-kadang inong tanyoe, Bang, meuaneuk cut. Tanyoe leupah tajak keureuja. Kadang magun inong tanyoe teulat. Dibloe eungkôt, kadang keumudian ditagun, laju ditagun ka poh 12, gohlom masak teumambu tanyoe mantong bak teumpat keureuja. Lagèe nyan ditagun gulèe masang keueueng umpama jih. Keumudian bak teungoh iboh-boh sira, teungoh iboh-boh sira, aneuk lam pangkée dimeulawan aneuk siteungoh pak sira lagèe nyan. Umpama. Nyoe biasa teujadi kadang bak inong-inong tanyoe kadang karat-karat. Hana ipeumasak kon peulaén jih, siat teuk woe ayah, peurumoh lakoe. Lagèe nyan di laok dek inong tanyoe di ujoe ka mulai rasa pet biôh. Ma meunyoe tatamah ie eunteuk hana nyum campli. Ma meunyoe lagèe nyoe ju eunteuk tatagun laén hana sép watèe. Alah, cok keusimpulan inong tanyoe, iboh ju lam cambong. Keumudian dipeuduek yup tudong. Tanyoe woe keureuja rhah jaroe rhah gaki keunan laju bak meja. Lagèe nyan takalon gulèe masang keueueng ceuriek kangkang keunan. Ka lhèe thôn hawa tanyoe keunan ngon nyan. Ban takalon nyan, oh Tuhan, oh ya Allah, ya Karim. Trép that ka hawa lôn. Taboh laju bu. Meunan taboh bu, hana pakai sendok lé. Cambong ata peuteungoh ha. Ya, ya. Nyan aduk. Tanyoe agam kon raya boh jaroe tanyoe. Ham en aduk eh. Lagèe aduk tumen. Cubiek biôh. Inong dari kalon keu dari jiôh. Ipeurati cit ka iteupeue masen. Lagèe nyan tateugon, taceukiek sigoe tapeuteungoh langsong lam babah. Lagèe nyan trok lam babah masen tulo. Meumandang siat nyoe bak bintéh watèe nyan. Lileh i babah nyoe, lileh. Nyan hana teukab lé kuah. Ka masen. Ikheun lé inong tanyoe dari jiôh, masen biôh ayah itu membuah, oh, silap lôn bunoe, nyan jeuet meutuléh. Hana that doh. Jeuet keu na. Walaupun nyan tuléh. Hana that dah mak, hana masalah doh, nyan masen doh cit gèt, jih dapat jogo masen-masen. Rara eh jeuet membuah biôh. Sulet nyang model lagèe nyoe dibenarkan dalam syariat kita. Akhirnya pernah dilèe ibu, nyoe sejarah. Nabi tanyoe tiep beungoh geuboh ie untuk Nabi tanyoe oleh Siti Aisyah. Geuboh ie lé Siti Aisyah. Kalau istilahnya boh kupi. Dan Nabi lheueh geujieb kupi nyan teutap tinggai bak punggong glah biôh untuk geujieb lé Aisyah. Sabab pakon? Aisyah nyoe sabe geujieb seuh Nabi. Alasan geujieb peue? Tabarrukan, untuk cok keubeurkahan. Kira jieb seuh lakoe meurumpok beurkah. Ma ibu-ibu bèk ibu karat-karat. Lalu Aisyah ijép seuh lakoe lôn, oh cit kujieb. Lakoe tanyoe hana saban ngon Nabi. Meunyoe seuh lakoe tanyoe tajieb kon beureukat meuteumé seunak tanyoe. Tapasang oksigen inan rukok dumpeue jeuet bak jih. Sana lapan, sana lapan diputai. Sakura, sakura pih jeuet. Hanya bèk peusaban. Nah. Jadi bak saboh masa nyoe bunoe, bak saboh beungoh, Nabi lheueh geujieb ie kupi teupet mata Nabi biôh. Nyoe basa tanyoe. Hana geupeuleueh lé glah. Jieb ju, jieb ju, jieb ju. Aisyah geukalon. Ma, mana peuduek-peuduek kadang moh nyoe. Bukannya jeuet aja peuduek. Nyoe ka habéh nyoe peuduek-peuduek hana keuneuk jok kadang roh nyoe. Geupeutoe Aisyah. Ya Rasulullah, na lôn tuan Aisyah. Neupeuduek glah ya Rasulullah, ka habéh ha. Jadi keupeue lôn peuduek, lôn na sujép biôh, ha, jok lôn biôh. Kheun lé Nabi watèe nyan. Aisyah, beungoh nyoe Aisyah, oh hana lôn jok seuh lôn keu gata Aisyah. Meugeumoe deungon Aisyah. Nang ganyoe, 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 hana nyoe lé. Oh. Oh, nyoe hana lagèe nyan paki cit. Paki cit. Maklum pat lôn tu'oh peugah lôn laén na lôn watèe nyan. Anjeuk salah kok meubiôk ni mah. Hana ka jeuet na. Hana jeuet Aisyah. Lôn pokok jih, oh, han jeuet. Ilôn, oh, ya Rasulullah, han jeuet. Ilôn, oh, ya Rasulullah. Aisyah, meunyoe oh, cok juju. Lagèe nyan geucok lé Aisyah, geujieb. Meunan geujieb ie kupi nyoe kalau bahasa tanyoe, ditubit balek ie kupi dalam babah Aisyah. Kira jih ibu kalau bahasa tanyoe jinoe. Kon saka geuboh lé Aisyah, roh tuboh sira. Na beungèh Rasul watèe nyan? Tidak. Bahkan Rasul menyembunyikan kesalahan Aisyah, hana geubi jieb bak Aisyah. Ma Aisyah geulakèe jieb. Lagèe nyoe keu tanyoe lakoe, bah. Sigoe-goe taboh yum buet peurumoh tanyoe, ah. Kon buet mangat bak dapur dah. Ulôn hék meukeureuja lam blang, Teungku, meunyoe tapeualoh-aloh bang hék bak dapur. Lam blang bisa tapiôh rukok, bak dapur hana bisa. 24 jeuem inong tanyoe bak dapur, bak dapur, rumoh bak dapur, rumoh bak dapur. Giléng nyoe, picét jih, giléng jih, teugon nyoe. Nyang keunyan buet jih, toh nyang aneuk siat dimoe. Maka oleh karena demikian hargailah. Teukeudi masén sigoe-goe lagèe nyoe, masén sigoe-goe lagèe nyoe. Saba, raéh ju biôh-biôh. Man lilèh i babah nyoe teungku sampoh. Nyang nyan pajoh jih. Oh hana bisa lôn pajoh lé teungku acok bu laén. Lagèe nyan. Ngat tanyoe kadang-kadang nyang keu lagèe nyan lé jih. Nyoe keuh nyoe peunyeubab karu. Hana taboh yue minong tanyoe. Kadang-kadang meunyoe tacok keu beungèh bagah that. Masén tulo. Salah teuboh sira meunoe. Buta kah? Saboh pak mah sigoe kaboh. Ka lom sira kon ngon mata ulèe, ngon mata gaki ka lom. Bèk lagèe nyoe inong nyoe cit ka hé. Hargai dia baik-baik. Ha, lagèe nyan. Dah. Kemudian na sulet peurumoh bak lakoe, jeuet cit. Toh contoh sulet peurumoh bak lakoe. Kadang-kadang tanyoe nyoe ibu dibloe bajèe lé lakoe tanyoe blang Pidie. Meunan lewat i, meunan lewat. Dikalon bajèe beuteupajang bak aneuk patong saboh. Timang teuma bajèe nyang ngon peurumoh i rasai. Kalon lakoe tanyoe, ai, nyoe lagak rasai bah keu tabloe ju untuk inong lôn. Hai takalon meudaster-daster sabe-sabe. Kadang ék gèt disu, timang ukuran double X. Cit emang drom tamong lah nyan. Peuet sagoe timang. Ma warna mirah. Bloe jilbab siôn, nyan pih mirah. Bloe sulop sipasang, nyan pih mirah. Pokoknya meunyoe tadong lam uroe seulala goe kalon. Itanyoe umpama paléng banci keu warna mirah. Lagèe nyan iwoe lakoe tanyoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Na kubloe bajèe keu kah biôk, na teurimong péng biôk, na kubloe ju bajèe kah siôn galak, na lôn kalon bak aneuk patong." Ma aneuk patong ah, oh putéh, ma ika hom. Ha, ya, ya. Itanyoe ban tabuka lam plastik, dum baca keureutah koran, ban takalon mirah lah ma, takheun. Mirah, i barôh nyan mirah. Ikalon lé lakoe, "Hana galak kah warna mirah, ha?" Jeuet meusulet, "Galak lôn, ayah, galak that lôn warna mirah." Hana bajèe goe laén lagèe nyoe lagak, ada pada si brok. Jeuet meusulet watèe nyoe. Boleh kita berbohong, tak berdosa kita ketika itu. Daripada deuk karu tanyoe, ka hék dibloe tameudakwa mah. Nyoe macam bajèe keupeue adok, nyang kongkon keureuja. Biasa tanyoe inong, oh. Kadang-kadang weueh até kamoe agam, kadang trok bloe keu awak nyoe, weueh até kamoe. Cuba peurati. Goe sulop kadang di pasar malam, po tu kadang di pasar murah. Kalon tanyoe, ban takalon. Sulop na, kalon na. Padit saboh na, cit nyan ujong ipon ni. Padit saboh na. Peuet limong agak, ya, agak murah bunoe. Cok ju peuet limong, cok dua pasang. Lagèe nyoe sulop peuet limong. Nyoe biasa, oh. Nyoe biasa sulop peuet limong. Engkong-kong keu kujak. Padahai kamoe ikhlas watèe nyan trok bloe keu awak nyoe, Ibu. Ikhlas kamoe watèe nyoe. Maka di ketika inilah boleh seorang istri berbohong. Walaupun hana paih sulop ata nyoe, gasak-gasak ju gaki keunan. Mangat bagah putôh. Gah bloe laén. Geuh nyan jih, jeuet meusulet. Nyang keudua, toh sulet nyang dibenarkan dalam syariat tanyoe, yaitu sulet tanyoe nyoe untuk memperbaiki dua orang yang sedang bersengketa. Na dua droe ureueng teungoh mupake, dong teungoh jeuet meusulet, jeuet. Tujuan tanyoe untuk tapeugèt awak nyoe dua. Boleh kita berbohong ketika itu. Jeuet meusulet. Nah, geuh nyan. Nyoe biasa dipakai ileumèe nyoe oleh pemimpin-pemimpin. Ai jak keunoe teuk ipeugah di sinyoe laén, dipeutrok bak sinyoe laén. Tujuan untuk peugèt, peugah di sinyoe laén, dipeugah di sinyoe laén. Lôn paki bamai rumoh alèh. Pakon po mupaki rumoh alèh apo? Apa hang paki? Sombong sampôh. Laén dong maté kalau malu sakét maté ni. Orang maté tu mupih aku gula bak idong pèng. Oh. Tajak ma bayan sidroe tu. Singoh beungoh tajak bayan sidroe tu. Pakon dek mupaki ngon po wéh ureueng jih. Baroe-baroe teh, ha. Ma'o ka. Hajam sampôh. Kai teupeue tanyoe seolah-olah tanyoe ureueng hana mangat dari keung-keung keu tanyoe. Ilôn nyoe cit ureueng hana po, tapi meunyoe keung-keung lah na gisa po. Kubu kutuang laju. Wah, watèe nyoe jeuet ho. Tajak bak tanyoe sigoe teuk. Tapeugah bak jih. Ka lheueh lôn meurumpok ngon si Piek, ha. Ipeugah bak lôn meunyeusai that mupaki ngon kah. Peulaén dong, oh na kayém-kayém tatulông jih. Padahai hana ikheun nyoe. Peugah meunyoe teukeudi ku meurumpok bak rot item seunyum mantong ulakée amphon laju bagah-bagah. Ipeugah bak lôn, padahai hana ikheun. Jak ma bak sinyoe. Kali peugah dek pua bak lôn pi kong, kong peulaén lé peugah jih, oh, meunyeusai beungéh ureueng nyan na. Na sadar watèe nyan, kon peulaén lagi rai po getah bawang lam até. Maka itu sakét that até keurai. Jadi, geuh kon nyoe peugah balom nyoe meurumpok jibak rot ngon kah, meunyoe ka tem seunyum mantong jih dilakèe amphon jibak kah bagah-bagah. Tapeusulet. Até meurumpok bak rot dua-dua. Kon sama-sama lakèe amphon, nah. Oh, lagèe nyoe bandua disujud keunan. Tapi tanyoe nyoe keuh nyoe nyang han tatem, Ibu. Nyoe keuh nyoe nyang han tatem. Tanyoe kadang-kadang tukang kompor, tukang lak-lak mirah rueng. Pakon bom kamu pakai mualek berapa? Bak hajam sampu. Peugah lagèe nyoe, seuôt lagèe jih, han kali gamen tu, oh, keu po lôn kali kah cit moji kau nyan tiga. Tatamah teuma seuôt go. Ah, nyoe, nyoe. Ah, nyoe boleh kita berbohong. Yang ketiga, boleh kita berbohong untuk menyembunyikan seseorang ingin dibunuh, tapi belum hadnya sampai untuk dibunuh. Nyan jeuet nah. Hadirin kaum muslimin dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, ya. Dah lah, ya. Nah, tahu persoalan dasar itu penyakit daripada iblis laknatillah alaih. Meunan geupeutamong tanyoe dalam roh, dalam tuboh tanyoe, ibu bapak. Umu 4 buleuen 10 uroe, lheueh nyoe keuh, inoe keuh tanyoe meujanji ngon Allah Taala. Watèe nyoe geupeudeuh lé Allah Taala bak tanyoe nuraka. Watèe nyoe geupeudeuh lé Allah Taala bak tanyoe syeuruga. Nyoe, wahai hamba Lôn, meunyoe gata taat, nyoe balasan. Meunyoe gata maksiat, nyoe balasan. Padit umu gata lam donya. Kemudian padit raseuki gata seulama lam donya dan kiban keuadaan gata seulama lam donya. Ka lheueh na peujanjian tanyoe ngon Allah, ibu bapak. Na nyang seubahagian tanyoe, ibu bapak, dilèe meujanji ngon Allah Taala, "Lôn, ya Allah, meunyoe lagèe nyoe keuh azeub Droeneuh di akhirat singoh, ya Allah, lôn 'oh han udép lam donya, ya Allah. Han lôn udép lam donya, ya Allah. Lheueh lahé meuninggai ju, ya Allah, sigoe mo droe meuninggai ju. Oh, lôn woe bak Droeneuh, ya Allah." Watèe nyoe, ibu bapak, maka jih na sidroe-droe ureueng nyang meulahé, meunan lahé aneuk, sigoe a meuninggai. Pakon meuninggai? Bukon salah dokto, tapi peue cit? Karena memang dia tak ingin melihat dunia ini. Makanya nyoe han jeuet keu até tanyoe. Meunan aneuk tanyoe nyang keunyan sineuk, keuneuk lahé umpama jih, meuninggai, hana weueh até. Pakon? Cit aneuk tanyoe han udép lam donya. Pakon? Takut anak kita ini kepada azab Allah Subhanahu wa Taala. Na nyang seubahagian tanyoe meujanji, "Ya Allah, lôn umu 40 thon dong, ya Allah. Teukeudi lôn maksiat-maksiat umu 40 singoh, ya Allah, 15 thon, berarti 25 thon lôn maksiat hana trép lam nuraka, ya Allah, lôn jeuet 40 thon dong." Maka na seubahagian lakoe tanyoe, ibu, nyang meuninggai umu 40 thon. Dan peurumoh tanyoe na nyang meuninggai umu 40 thon. Pakon? Ka janji inong ngon lakoe tanyoe ngon Allah dilèe 40 thon udép dalam donya nyoe. Ka janji tanyoe idéh. Maka meunyoe sadar tanyoe nyoe keunoe hana peusah-peusalah Tuhan. Kadang-kadang lakoe tanyoe hana sakét, ka teuadé. Teugrok ngon kupi, kup, habéh. Kadang-kadang lam teungeut meuninggai, hana sarang tameuranggong takheun keu Tuhan. Pakon keu lakoe lôn dak deuh ikalon lé malaikat mawöt. Padahai lakoe si pulan ka larab ka sakét, pakon hana jih ilèe. Maka peugah, i gob ka janji trép. Maka lagèe nyan jih, beutasadari tanyoe. Tanyoe ibu bapak ka lheueh janji mandum Allah Taala. Cuman kita lupa dengan perjanjian kita ini. Ah, hadirin kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ka lheueh geupeuteuntèe bandum nyan oleh Allah Subhanahu wa Taala, umu 9 buleuen 10 uroe, lahé keu tanyoe watèe nyan keunoe u dunia. Ha, beranjak biôk-biôk dari ubit rayeuk, biôk rayeuk, biôk hingga dewasa, maka dalam kehidupan tanyoe lam donya nyoe, ibu, bila ingin kita selamat untuk pulang ke tempat kita nantinya, yaitu alam barzakh, nyoe tanyoe lam donya nyoe, ibu, ka alam nyang keu lhèe. Nyoe alam nyang keu lhèe. Akan na dua boh alam nyang preh tanyoe ukeue singoh. Toh, alam barzakh dan alam akhirat. Dua boh tu, oh. Mungkar Nakir nyang preh di alam barzakh. Jinoe tanyoe alam dunia, teungoh tawoe u alam barzakh, gohlom trok. Teungoh tawoe, maka bila ingin selamat dalam perjalanan kita pulang, bak watèe nyoe, hati-hatilah ketika kita mantong udép dalam donya nyoe. Na saboh cerita ibu bapak, nyang mudah-mudahan nyoe jeuet keu pelajaran tanyoe udép lam donya nyoe, dang-dang tanyoe teungoh tawoe jinoe nyoe u alam akhirat, yaitu terutama alam barzakh. Lagèe nyoe cerita. Nyoe iktibar bagi tanyoe malam nyoe. Dilèe, nyoe ulang kaji, dah malam nyoe ulang kaji. Dilèe na sidroe aneuk bujang, aneuk muda, galak keu sidroe aneuk gadih. Oh, galak, kon galak pura-pura. Kon galak meme, memang galak ingin dia itu mempersunting perempuan ini untuk menjadi istrinya. Dilapor keu watée nyan bak ayah, bak ayah aneuk muda nyoe bunoe. Ayah, yah jak kalon ju aneuk si Pulan nyan ayah, rasai ka trok watée lôn keuneuk meukawen ayah. Ma oh ka jeuet kah nyan neuk, ka jeuet lôn ayah nyan. Ma oh jeuet, oh, oh. Pajan yah kalon, pajan meuteumé yah kalon laju. Bak mupakat lé, nyang mupakat lé ngon mak kah? Hana payah mupakat lé doh, jeuet bak mak ah. Oh, nyang lagu duek ngon mak, duek ngon syedara wali laén, kemudian lé rapat, layak kalon keu watée nyan. Alhamdulillah, watée nyoe wali ureuëng inong nyoe diterima baik. Pinangan daripada wali blah linto nyoe, blah agam. Jadi, ka lheueh cok kesimpulan dan kesepakatan, meukawen awak nyoe. Ketika hari yang telah ditentukan sampai, masa yang disepakati itu datang, terjadilah satu akad ketika itu, yaitu akad nikah. Tinggai keu watée nyan aneuk muda nyoe di rumoh tuan. Watée ka tinggai di rumoh tuan nyoe, ibu bapak abang lôn tuan ban bandum, sibuleuen tinggai rumoh tuan. Watée nyoe geukheun lé ayah linto nyoe bak linto, "Neuk, cuba gata lakée idin bak ayah dan mak tuan gata meutuwah untuk minah dari rumoh tuan gata, seubab gata ka lôn jok rumoh untuk ngon peurumoh gata saboh. Nyan rumoh nyang idéh lôn peugét, yah peugét nyan cuma untuk awak nyoe dua. Ujoe keu meuudeb-udeb inan, meurunoe-meurunoe meuudeb. Seubab nyoe ukeue nyoe hana teuntée tanyoe masa. Jadi, ujoe keu meurunoe-runoe, lakée idin bak tuan gata beugét-gét. Meunyoe geubi minah, meunyoe hana geubi bék minah." Oh, keu lagée nyan, lakée idin watée nyan, peugah lé linto ayah, "Ayah, di rumoh idéh na ijok ma rumoh keu kamoe, ateueh nan dara barô. Jadi, bah keu kamoe ujoe minah keudéh ayah, peue na idin daripada ayah?" Ayah nyoe bunoe hana bisa meunolak, pakon? Meunyoe geutulak bék tinggai idéh, weueh até bisan. Kon meunyoe ka lagée nyan kheun lé ayah, oh keu, minah, minah keu. Nyoe kon yah peutulak kah kon? Kon yah peukarat kah minah nyoe kah lakée? Teukeudi hana mangat kah idéh udeb singoh neuk kawoe keunoe pintoe rumoh 24 jeuem teuhah untuk awak nyoe. Gét ayah, yah meudoa-doa dong kamoe beubahagia beuseulamat kamoe inan. Minah keu inan. Lheueh minah-minah ibu bapak ka sibuleuen tinggai di rumoh nyan. Nyoe teuma leubeh aneuk muda, walaupun putôh rukok hana meunyék-nyék bak mak i rumoh. Beda ngon tanyoe. Tanyoe lheueh tameukawen, meualek blah inong, hana péng, u rumoh woe. Na sakam kilo mah. Hana minyeuk Honda itulak u rumoh. Maka meunyoe tapiké aloh-aloh bang kakak, meunyoe tapeukawen aneuk rasai oh bék toto, beujiôh ju keudéh bék leupah iwoe. Hana tina nyan tanyoe. Maka u Subu Salam tameukawen tulak Honda dari deh, ham bali nyang itrok keunoe. Nyoe. Jadi ka, sibuleuen tinggai nyan hana perubahan. Mita beungoh untuk keu cot uroe, mita cot uroe untuk keu seupôt. Bak saboh malam dipeugah keu bak inong jih watée nyan, "Dek, nyoe rasa jih raseuki tanyoe dek kon inoe geupeuduek lé Allah Taala. Kadang raseuki tanyoe di luwa, bah bang ujoe jak mita jeuet. Bang ujoe jak meuranto dek. Seubab nyoe mantong dua tanyoe. Lom gohlom lahé aneuk tanyoe singoh meukarat that tanyoe, bah bang jak ujoe mita ho laén." Oh, bang jak meuranto, bang. Bang jak meuranto, kadang na ipat laén raseuki tanyoe. Nyoe, oh, lagée nyan, oh, keu. Pajan bang jak singoh beungoh laju. Oh, bungkôh bu, singoh beungoh. Watée keuneuk jak, diwasiet lé inong nyoe bak lakoe, "Bang, ilôn na saboh peurmohonan bak bang, bang lam jak meuranto." "Apeue?" "Lôn harab bak bang, bang, oh, seulama bang jak meuranto, bagaih ataupun treb, bék bang peutuwoe lôn sibagai inong, bang. Bék bang peutuwoe lôn sibagai inong, bang." "Ka jeuet, meuikah bék teuka peutuwoe lôn lakoe kah." "Oh, oh, ka lôn peugah lagée nyoe, lôn lagée nyan cit." "Ka jeuet, beurangkat." Siuroe lam peurjalanan ibu, ngon tapak jak bang, ngon tapak, watée nyan hana moto rental. Siuroe hana teumé keureuja. Dua uroe hana meuteumé keureuja. Lhée uroe hana meuteumé keureuja. Sampai sebulan dalam perjalanan, sibuleuen lam perjalanan, barô keu meurumpok ngon sidroe ureuëng tuha teungoh rabe-rabe kaméng. Piôh keu aneuk muda nyoe inan. "Assalamualaikum, Buya." "Waalaikumsalam." "Na keureuja, Buya?" "Na, mak, oh, ka keureuja?" "Oh, oh, ya, no, oh, keureuja ka jiôh, kujak ka sibuleuen, ka na keureuja-keureuja lam buleuen, oh, meukawen, oh, keureuja, dah keureuja, aku nyoe na apa ya, apa ya, juk keureuja keu lôn, ya." "Ah, meunyoe oh takeureuja ngon lôn meutuwah, ah, jak tatamong u rumoh lé, tameukupi, tamupakat." Tamong lam rumoh meukupi-kupi watée nyan, lheueh pajoh bu-bu, peugah keu lé ureuëng tuha nyoe, "Neuk, Ramé that ka ureuëng keureuja bak poya tapi han ék diteun. Mandum beureukah, beureukah ada beuh. Bakon poya keujam dak poya-poya hana. Jadi, seubab keureuja ngon poya na syarat. Cuba poya peugah, kadang ék lôn peuteun syarat nyan poya, kadang ék lôn peubuet. Nah, oh, ka takeureuja meutuwah? Oh. Lagée nyoe. Jeuet takeureuja ngon ulôn meutuwah. Gaji gata 100 siuroe. 100 siuroe. Cuman ngon catatan, paleng kureueng gata keureuja ngon ulôn 20 thon. Han jeuet kureueng, leubeh jeuet. Kheun aneuk muda 20 thon, bai. Ban lôn meukawen, bai, 2 buleuen meurôi, bai. Peukureueng keu biôh teuh, ha. Hana mita? Meunyoe ék takeureuja ngon lôn 20 thon, gaji kah 100 siuroe. Baik kah keureuja ataupun hana kah keureuja, meunyoe pakat meukupi-meukupi tanyoe, nyang gaji kah teutap udeb 100 siuroe. 20 thon nam brat nyoe. Lôn jak muda woe ka tuha nyoe. Ladek ilong. Kon hom, nyan ilée. Udah pike payah ka jeuet, meunyoe ka pike lagée nyan, tamong ju lam kama kah. Ju inan. Singoh beungoh ka jaweueb peurtanyaan lôn nyoe. Kalau tatem keureuja, berarti meunyoe hana mulai singoh beungoh beurangkat, entah ho laén. Oh, geubayah. Pike-pike aloh-aloh, pike-pike aloh-aloh nyoe gaji cit ka rayeuk. 100 siuroe. Sithon 360 uroe. 36 juta. 36 juta kali 20. Raya lé. Nyoe ngon gurubak payah puwoe péng. Ah, 20 thon, 20 thon ka tasabai lé. Takeu, 20 thon. Cok keusimpulan singoh beungoh payah lôn huköm keureuja. 20 thon. 20 thon payah. Tapi payah bak lôn na cit syarat saboh payah. Ma peue syarat akah, na kah jok keureuja? Oh, payah boh lôn jok keureuja, boh lôn tukang keureuja, lôn na cit syarat. Payah na syarat, lôn na syarat. Meunyoe hana bék lé. Ya, bék bak bék. Ai, keunan, apa syarat kah cakap keu nyoe? Seulama 20 thon poya-poya gaji lôn, bék poya jok per uroe gaji lôn. Peucit 20 thon ukeue singoh lôn cok sigoe. Ai, nyang geunak payah-payah peutapat na. Hana masalah, pokok jih nyan duek. 20 thon ukeue singoh, singoh beungoh trok 20 thon. Uroe nyoe lôn tarek mandum gaji lôn bak poya. Jeuet? Meunyoe jeuet kukeureuja, meunyoe hana, kuak woe. Gawat ureueng lagèe keureuja. Ah, ka jeuet. Meunyoe ka óh lagèe nyan ka jeuet. Payah peusapat péng ka. Hana masalah. Mulai keureuja. Peue nyang geuyue lé poya? Ceumatok, ceumatok. Na nyang saboh-saboh uroe eunteuk hana keureuja sapeue. Nyoe uroe nyoe hana keureuja, refreshing nyoe, jeuet kupi, jeuet kupi, keumawe lé nyoe. Dan keumawe gaji udép. Nyoe mangat itoke nyoe. Keumawe gaji udép, eungkot bak bèk meuteumé. Jadi ka sithon dua thon meukeureuja lé, peuet, limong, nam, tujoh thon, ôk ka mulai putéh sineuk-neuk. Umu 25 ka 10 thon buka lé limong. Janggot ka mulai putéh sineuk-neuk lah Tuhan, oi, 10 thon teuk ya Allah. Ikira udép lôn mantong dak inong lôn barang. Tapi yakin lôn mantong ikira pasti teuingat mantong. Lôn teubat teuingat keu jih. 10, 15 thon. Akhirnya, Ibu, sampailah masa dia bekerja 20 tahun. Singoh beungoh trok 20 thon malam, oi, duek ju ngon boya. Ah, nyoe ka timang cerita nyoe ya. Apa ah? Ilôn poya singoh beungoh trok geunap 20 thon keureuja ngon poya. Kai tong, ayo, ma paki nyang kuai tong. Jai inong lôn tinggai. Asing tong ibu ya. Ilôn seupôt-seupôt uroe singoh beungoh gaji lôn beuna, lusa lôn beurangkat woe. Peugah lé ureueng tuha seraya tersenyum. Meutuwah. Gaji gata meutuwah cit ka lôn peusiap. Uroe nyoe tacok, uroe nyoe ka na gaji gata. Cuman, sigohlom gata cok gaji gata, lôn jok bak gata dua pilihan. Nyoe ma peue lom boya lé nyoe. Roh nyang lé dipiléh, nyang dipiléh malom ka bak ujong nyoe. Hana, nyoe duroe gata. Peutacok gaji gata meutuwah, peutacok naseuhat dari lôn. Meunyoe tacok naseuhat dari lôn singoh beungoh, hana kujok gaji kah. Meunyoe kacok gaji kah, hana kujok naseuhat dari lôn. Peue lom lé boh nyan, keu lagèe nyoe tak cerita nyoe. Hana lagèe lam janji. Hana gaji cit ka na. Sekian péng gata ka na gaji. Cuman lôn tawar. Peucok naseuhat dari lôn, peucok gaji. Meunyoe cok naseuhat, hana cok gaji, hana lôn jok gaji. Meunyoe cok gaji, hana lôn jok naseuhat dari lôn. Meupikiran aneuk muda. Meunyoe tanyoe bang watèe nyoe bagi gundong. Gaji lôn aju. Hana peureulèe naseuhat, meutamon teungku gampông. Ya, kan. Lagèe nyoe, nek, lagèe nyoe, payah jeuet lôn pike-pike jeuet, jeuet meutuah pike. Teungoh beungoh tapi jawaban. Ingat ipike malam aloh-aloh, ipike aloh-aloh. Lôn jak meukeureuja, jak peusiblah untông, ya Allah, untuk keuluwarga lôn nyoe gaji ka na, naseuhat pih. Nyoe naseuhat rata di gampông, teuma tamita meunyoe gaji dua nyoe dup péng hana pita tamita di gampông. Alah mumang ma tanyoe. Ipo ya cit nan ne ada makai. Ah, cok kesimpulan yuk. Cok kesimpulan aneuk muda. Beungoh singoh. Duek teubiet jép kupi. Kiban na? Ka na kesimpulan ka apa ya? Peue kesimpulan gata? Ka hék dah kukeureuja, ya. Jadi, ilôn oh naseuhat poh ya nyoe. Gaji? Mang gaji hana, hana aku. Oh, gata naseuhat lôn? Oh. Yakin? Yakin, ya. Mam nyoe teukeudi lôn woe, ik na gaji péng woe biu ya. Nyan ngon peue kuwoe. Péng gata woe nak cit ka na, ka na lôn peusiap. Untuk bu gata bak jalan, makanan gata bak jalan ka lôn sediakan. Meunyoe gata beurangkat woe meutuah. Cuman gaji gata nyang hana seulama 20 thon na. Oh, keu bayang nyang hana ka hana, bagi ka bagi lôn lagèe nyoe. Di tuha lam keureuja lôn, kon tuha mita péng. Sebab lôn jak keunoe pih payah mita keureuja, kon mita péng. Tapi oh keu keureuja meuteumé, péng hana. Hana ikhlas kah? Ikhlas, ya. Ikhlas tu. Keu ikhlas mah 20 thon. Naseuhat, ya, naseuhat, naseuhat. Ha, meutuah, kalau ka oh nyoe naseuhat nyang gata piléh meutuah, na lhèe boh ka deungoe beugèt neuk meutuah. Bila gata ingin seulamat trok u gampông gata bak inong keuluwarga gata meutuah, taingat that lhèe peukara nyoe. Taingat that lhèe peukara. Meunyoe gata keuneuk seulamat meutuah, ingat lhèe peukara. Nyang peurtama, dalam peurjalanan gata woe singoh beungoh meutuah, jangan sekali-kali dalam batinmu ingin rasa kepengen tahu masalah orang lain. Bèk na rasa lam até gata nyan meutuah, rasa kepengen tahu masalah ureueng laén. Kepo, kepo. Kalau bahasa tanyoe, mupake ujong jih, itanyoe ujong nyoe, pakon, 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 pakon. Nyoe pakon nyoe bèk na. Rasa kepingin tahunya tinggi. Biasa tanyoe. Lakoe gob 3 minggu hana iwoe, nyan pih pakon nyoe. Kon mana iwoe tu? 3 minggu hana iwoe. Mau jih nak deungon pakai-pakai cut nah. Nah, ujong panyang juga, masih piek sekali lagi nyan. Lakoe awai lagi nyan cit. Nyang lakoe tuha nyoe paku. Meunyoe lakoe nyang keulhèe hom. Nang baru je kadang. Nyoe pakon nyoe, pakon nyoe bèk na. Beuingat oh, pakon nyoe nyoe bèk na bak até gata dalam keadaan gata woe. Nyan nyang phôn boh ya, nyang phôn. Nyang kedua ya. Nyang kedua, dalam perjalanan gata woe meutuah, jangan sekali-kali engkau mengambil jalan pintas, karena jalan pintas sangat berbahaya untukmu nantinya. Jalan biasa, cok. Jalan nasional, cok. Bèk cok jalan pintas. Bahaya jalan pintas, ah. Nyang keulhèe, nyang keulhèe meutuah, jangan engkau putuskan satu perkara masalah bila seandainya engkau ketika itu sedang dalam amarah. Bèk tapeuputoh saboh masalah meunyoe gata teungoh beungèh. Ancô. Lhèe boh apa ya? Lhèe boh anda. 20 thon ya. Ka janji na, boh? Oh ya, janji 20 thon. Janji. Péng untuk woe lôn na biôh ya. Nah, padit, lôn jok péng 2 juta gata untuk woe. Oke lah, kalau lagèe nyan. Ngon beungoh kuwoe ya. Meunyoe na kupike lé doh péng peugah na lé. Meuhai dak yum lhèe boh ha. Rak 100 juta saboh. Atau tu 200 saboh. Lhèe boh, 700, 7,5. Mungkin lagèe nyan. Meunyoe tacik naseuhat, oh, makon santiang na. 200 juta saboh yue mi. Lhèe krek na tamari. Jadi ka singoh beungoh lakèe idin bak Buya, ka keu Buya meunyoe lagèe nyoe keu keadaan ka, oh, lakèe idin laju kadang inong lôn ka hék that ipreuk. Aneuk nyoe péng woe gata aneuk 2 juta. Dan nyoe na lôn peugöt ruti untuk gata meutuwah, untuk pajoh makanan, untuk makanan gata lam perjalanan. Dan makanan ruti nyoe meutuwah sép untuk tapajoh lam perjalanan sibuleuen. Raya-raya ruti boh di acu na. Raya-raya. Bit-bit putéh. Ha, panyang teh tagulam ruti. Putéh saboh, itam saboh, coklat saboh. Peugah lé ureueng tuha neuh, nyoe nyang putéh nyoe untuk tapajoh uroe. Nyang itam untuk tapajoh malam. Bèk malam tapajoh putéh, putéh tapajoh malam. Dan malam tapajoh putéh, kaki ya, balot-balot kat kau. Nyang itam bèk tapajoh uroe, nyang putéh bèk tapajoh malam, kaya nyan. Meunyoe ka habéh nyang putéh, ha, bagi nèk, hana habéh. Dan nyoe nyang coklat nyoe meutuwah, bèk tacukéh seulama lam perjalanan gata. Pakon? Karena nyoe untuk tapajoh ngon keuluwarga gata watèe trok gata u gampông. Semoga bayangkan lagèe nyan, payah doa dan beuseulamat lôn payah bu. Gèt, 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 bapak. Gèt. Digulam keu ruti dan aneuk muda bunoe lhèe boh. Tu lam keranjang gulam. Dan jak, jak, jak. 10 uroe lam perjalanan kira ka leutih. Meunginap keu bak saboh gampông watèe nyan. Di gampông nyan mandum ureueng cuek. Hana seunyum. Marit peue nyang peureulèe dong. Jak bak jambo rondo, jak bak keudè tanyong lé aneuk muda, "Assalamualaikum, Poya," atau "Assalamualaikum, Kak." "Waalaikumsalam." Na teumpat taéh inoe, Kak? Teumpat peusewa-sewa teumpat éh inoe? Na. Pat, Kak? Bak ujong jih. Kan tiang dak ke bak gampông, oh. Kat bak ujong jih. Na losmen inan teumpat éh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Na teumpat éh saboh, Bang? Na. Di bawah pukul ai. Saboh na, Bang. Nyoe kunci. Péng ni badik, Bang, singoh beungoh jok. Gawat dah, Bang. Singoh beungoh jok, meunyoe iplueng bak kompri no. Adika. Éh, ju malam. Teungoh mangat teungeut di sepertiga malam nyoe, ibu bapak abang tuan ban bandum. Teujaga aneuk muda nyoe pakon? Dideungoe na ureueng teungoh jiklik lakèe tulông di luwa. Tulông, tulông. Hadeup that lôn, tulông, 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 tulông. Dijeungeuk rot tingkap aneuk muda nyan. Ureueng tuha teungoh dibalek-balek lam abée lakèe tulông. Teuingat aneuk muda, ya Allah, sakét that kadang hamba Allah nyoe paki keu untông. Bah keu tajak tulông. Pakon kadang, bah keu tajak tulông. Lagèe nyan dibuka gunci pintoe watèe nyan, teuingat peusan toke. Jangan sekali-kali engkau suka mencari tahu tentang masalah orang lain. Meuteun napah aneuk muda. Nyoe meunyoe talawan meuhai dak yumi. Han talawan hana iteun até dak kalon nèk jih. Alah bah keu, kudeungoe dong jih, ha, rugoe 20 thôn. Dicok, diéh, ditôb geulinyueng ngon bantai teungeut sampoe beungoh uroe watèe nyan. Meunan teubiet dari penginapan, ketika inilah ibu bapak, semua orang kampung ketika ini dipagap aneuk muda nyoe. Kheun lé ureueng tuha lam gampông, meutuwah that tuboh gata neuh. Pakon gata seulamat neuh? Seulama lôn tuha inoe neuh, seulama lôn rayeuk inoe neuh, jamé nyang tamong u gampông nyoe, beungoh uroe teutap meupisah ulèe ngon badan. Pakon gata seulamat? Hana pakon. Lôn kuéh, peue kuéh. Beuklam peue na keujadian? Oh, na keujadian beuklam. Mana ureueng tuha lakèe tulông. Inoe dang nyoe lakèe tulông, meunyoe hana lé lôn kalon, ka puléh. Mana lôn kalon pih? Untông hana takalon meutuwah. Karena itu bukanlah seorang orang tua, tapi dia seorang ahli sihir yang mandum nyang sabe-sabe dipeusapat darah ureueng pengunjung nyang na di gampông nyoe. Meunyoe beuklam tatulông ureueng nyan, habéh umu gata meutuwah. Barô teuingat aneuk muda nyan, ka saboh naseuhat gurèe meurumpok keu gobnyan. Meunyoe lôn cok péng uroe nyan gaji, rasa lôn kon tinggai ngon tah lam kama. Saboh seulamat. Beurangkat lam peurjalanan, keumudian meurumpok ngon padit droe aneuk muda. Ho kamuwoe bang? Kamoe bang kamuwoe u gampông pulan. Nyan jiôh dah mantong bang ah. Nyan 13 uroe teuk peurjalanan bang ah. Bang seutôt kamoe bang, bang, bang kamoe mé woe. 3 uroe bang, bak pintoe rumoh kamoe jak intat. Oh, cit lam até. Lagée nyan dikeuneuk seutôt teuingat peusan gurée lom. Peue kheun? Jangan sekali-kali engkau mengambil jalan pintas. Akhirnya, jok péng dong bak awaknyan, beurangkat lagée biasa. Meurumpok saboh gampông, hireuen ureuëng gampông nyoe bak aneuk muda pakon jeuet seulamat. Sebenarnya, ureuëng gampông jih jak bak gampông nyoe hana pernah seulamat, dan ureuëng gampông nyoe jak bak gampông jih tak pernah seulamat. Pakon? Dibunuh oleh mereka beberapa orang pemuda tadi. Meunyoe seutôt, habéh. Oh, lagée nyan. Hai kheun ceurita lé ureuëng gampông ah. Oh, keu berarti ka dua boh seulamat. Beurangkat woe, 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 singkat droe ibu bapak. Trok keu aneuk muda nyan watée nyan lheueh Isya u rumoh. Malam troh lagée nyoe. Jadi sigohlom digeutok pintoe dijingeuk ilée bak ureuëng tingkap. Dikalon inong ilée. Peumantong pijuet ka tumbon bubaki. Ijingeuk keu, imita-mita inong hana. Mita lam kama. Di keutika dijingeuk lam kama watée nyan, teukeujot dia. Pakon? Kareuna di ateueh pa inong nyan teuéh sidroe agam. Meutot-tot gaki. Mantong kurak, ai ha. Peugah awaknyan dingat katanya. Keu ih, mangat agam laén. Kawin laén, kadang ka 20 thon. Tapi teuingat keu jih. Dicok keu balok sikrek. Nyoe reuncana peue disipak pintoe bandua labu. Nyoe reuncana. Lagée nyan ikeuneuk isipak pintoe ibu teuingat peusan daripada toke. Jangan engkau mengambil satu keputusan ketika engkau sedang marah. Rot kayée bak jaroe, geugeusé dari rumoh biôk, éh diyueb sibak bak kayée watée nyan, dang-dang dipreh beungoh. Teungeut cit ka hana, ha, tu'uem dada. Geuh nyan diteubiet mata uroe, walaupun tu'uem tapi ka agak reda. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Kheun lé inong di dalam buka pintoe. Lagée nyan dibuka pintoe lé inong ban dikalon watée nyan inong lakoe nyang woe. Timoh inong musôk-musôk watée nyan. "Ka bang woe bang." "Ka pakon?" "Meupakon teuma jeuet laén dak bang marit bang." "Ka pike kah hana kuturi akai ka? Ka pike kah nyoe ban trok lôn?" "Beukam, beukam, beukam trok lôn keunoe." "Ka kuteupeue keu ka. Hana kutamong beukam trok tuwöng tan kudaboh maka hana peue tu." Kira jih sia-sia lôn teuingat keu kah, teuma kah hana teuingat keu lôn. "Apa kon abang peugah lagée nyan bang?" "Peue pakon-pakon?" "Kujingeuk beukam agam nyang éh rumoh soe agam." "Bang, agam nyang éh di ateueh pa lôn bunoe beukam nyan bang, kon ureuëng laén bang ah. Nyan keuh nyan aneuëk tanyoe bang. 20 thon ka bang tinggai lôn lam keuadaan meungandong dilée bang, lôn peurayeuk aneuëk sidroe-droe lôn bang. Hana lôn meukeureuja peue-peue laén bang, lôn hana lôn buet peue-peue laén. Lôn preh bang woe. Jinoe ka bang woe lagée nyoe bang tudoh lé nyang kon-kon." Watée ipeugah aneuëk tanyoe nyan, teukab lidah. Uilah Tuhan, aneuëk tanyoe. Latée untông hana kulabuih beuklam. Meunyoe kulabuih gét buet na. Aneuëk ngon peurumoh maté bak lôn. Meunyoe aneuëk tanyoe, bak aneuëk tanyoe, ayong ke meu'ah. Nyang salah tu, biasa lagée nyan salah paham tanyoe. Bak aneuëk tanyoe. Bak di dalam. Cuba jak hôi meutuwah. Jak hôi aneuëk. Mah desya ngon ayah pangke-pangke meulé. Ikheun lé lakoe. Nyoe ka lôn woe, tapi oh hana mupéng doh. Péng lôn ka kucok keu naseuhat. Aku tu lôn meukeureuja le péng ah, tapi kon lôn pike-pike, bang pike-pike kon. Meunyoe hana bang cok keu naseuhat toke, bang rasa hana seulamat, bang woe keunoe tu. Untông dek na nyan, meunyoe péng oh hana, paki untông dek. Ilôn bang kon péng nyang peureulée lôn bang. Deuh lôn kalon rupa bang tong lapang dada lôn bang. Meunyoe ka lagée nyang ka kheun, aku kutamong cit laju. Tamong. Na ruti saboh teuk nyoe ho tapajoh sama-sama tanyoe. Keu aneuëk kacok ju seukin mangat takoh lé sikangkang sapo tanyoe. Ipeuéh keu ruti ateueh meja. Si keu ngon seukin, lagée nyan disi ngon seukin keuh. Kon ma keuh ka batat teuma kadang sibuleuen. Hana iték. Cok parang, ayong, cok parang, cok parang, cok parang ni. Kadang ka batat. Mak oh ka sibuleuen nyoe. Itayang parang kutupung, dicén parang watée, teupulik keu ruti nyang biôh. Teuh dikalon lé inong ih, ternyata dalam roti itu adalah emas batangan. Meuh! Rasa jih bang kuneng dak di dalam bang. Inong, hai pulik, hai pulik, hai pulik, dipulik mandum. Ternyata emas batangan ketika itu. Dapatlah dia secarik kertas daripada tokenya tadi. Peue tuléh inan? Meutuwah. Nyoe keuh nyoe gaji gata seulama tameukeureuja ngon ulôn meutuwah. Hana lôn koh meubiôh dan hana lôn tamah seulaén daripada péng 2 juta. Nyoe gaji gata. Ha, lakée meuáh lôn ateueh keusalahan lôn nyang peureunah tameukeureuja ngon ulôn. Ban dikalon nyan meutot-tot jaroe siga ma nyoe ka meunang tanyoe ma. Nyoe, oh, nyoe, nyoe, nyoe. Ah, seulamat keu awak nyoe watée nyan. Abang bapak lôn tuan banmandum. Nyoe keuh nyoe. Perjalanan pulangnya, sidroe toke nyoe bunoe dalam teuka dunia nyoe, ini adalah guru kita. Nyan gurée tanyoe. Dan aneuk muda nyoe tanyoe, perjalanan dia pulang ini adalah alam dunia ini. Dan rumahnya itu adalah alam barzakh. Meunyoe tanyoe keuneuk trok tawoe keudeh u rumoh tanyoe u alam barzakh, maka jagalah tiga hal ini. Meunyoe tajaga lhée boh peukara nyoe bang, insya Allah seulamat tawoe keudeh u akhirat singoh. Pertama, bék sagai-sagai rasa keupengen tahu kita terlalu tinggi, kecuali bagi aparatur hukum atau aparatur adat yang ingin menyelesaikan satu masalah. Lorong, na ureuëng mupake, nyan jeuet tanyong. Peue masalah? Peue masalah? Peue masalah? Pakon mupake? Meuhana tanyong pake dah selesai. Bék ente tanyong lorong, atau tanyong tuha peuet, peuselesai masalah. Ikeu dah teungku malam nyan kon hana ibi cari tahu masalah orang lain. Nanya pake nyoe, oh, pake-pake nyang gét ju inan. Oh, kon lagée nyoe. Bila kita seorang ingin menyelesaikan satu masalah, wajib ketika itu kita tahu asal usul daripada masalah itu sendiri. Baru akan mudah kita masalahnya terselesaikan. Lagée nyoe jih. Mita, tolong, tolong. Pakon mupake lakoe kah? Mupake, mupake. Nyan, mupake jih. Jadi, hana jadi-jadi mupake. Hana ja, hana deh. Jadi bak bék deh. Banyak. Perlu tahu. Dan tanyoe masyarakat biasa yang tidak pernah ingin tahu atau tidak pernah ingin menyelesaikan masalah orang lain. Peuteun-peuteun até tanyoe kak, peuteun-peuteun até tanyoe untuk rasa tahu, ingin tahu pada masalah gob laén. Nah, yang kedua, jangan mengambil jalan pintas dalam hal kita beribadah. Bék cok nyang wajéb dong sunat peubuet cit. Untuk tapeubuet wajéb dong siôh bagah. Lam seumayang nyang wajéb dong peue? Fatihah. Takbiratul ihram, Fatihah, tahiyat akhir. Saleuem. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, amin. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyan dah. Bak ujong, assalamualaikum, assalamualaikum kali. Bék lagée nyoe, jangan mengambil jalan pintas dalam satu hal kita beribadah. Peupunoe-punoe. Dan ingat, jangan sekali-kali kita mengambil jalan pintas dalam kita beriktikad. Contoh tu, model seumayang sarang dong-dong hana payah rukuk sujud lé. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bak meuseujid, tanyoe ka tangah watée. Ka lheueh seumayang. Iban seumayang lagée nyan. Nyang na, ikot lagée na, na tatu'oh ju. Dia yang mana ni? Ha. Mai kamoe lagée nyan peurunoe lé gurée kamoe beugi nunggu. Oh. Oh, nyoe dina. Duk peugah dong, bé. Maki cit deungku nyang gét, lagée biasa ju. Toh lagée biasa, lagée biasa. Payah peurunoe lam teungku meutamon di gampông nyoe. Udahlah, ya. Kemudian jangan kita mengambil satu kesimpulan dalam keadaan marah, baik dalam bermasyarakat ataupun dalam keadaan kita itu dalam berkeluarga. Beuingat nyoe, Bang. Bék tapeubutoh masalah, sebab di ketika tanyoe teungoh su'um, syaitan ketika itu dipeubudoh sifeuet beungéh tanyoe. Maka ipakon ureuëng inong keunong taleuek, karena lam keadaan beungéh lakoe hana kontrol. Kutaleuek, kutaleuek. Nyan lheueh taleuek meunyeusai. Teupaak-paak keuduek bak keudè. Hana peue. Cuba peurhati, pakon tataleuek inong tanyoe lam keuadaan beungèh, lam keuadaan beungèh karena han ék takalon. Maka di ketika kita marah kepada istri kita, bèk takalon bak inong tanyoe. Meunyoe takalon bak inong tanyoe, oh, ibeudôh su nyang mangat bak karang kayèe tasadeue. Tapi bèk bak aneuk, bak inong takalon. Peue cit? Takalon bak aneuk tanyoe. Nyoe meunyoe kutaleuek mak ai, lôn payah kuweh dari rumoh. Teuka kuweh singoh dua uroe teuk uroe raya aneuk gob imeu'en ngon ayah, ayah aneuk lôn ngon soe keu imeu'en kadang ya Allah. Teuk tapoh cara beungèh nyoe keu bak ayah, bak aneuk tanyoe. Kadang-kadang tanyoe agam lakèe meu'ah bah. Hana timang inong tanyoe, tajak mita inong gob. Nyoe lakèe meu'ah bah. Bèk lagèe nyoe udép oh. Kana saboh raéh nyan ilèe. Meunyan palieng tanyoe. Gèt tapeurayeuk aneuk tanyoe daripada tapeurayeuk aneuk gob. Nyoe kon a, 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 a. Ilôn oh, kadang-kadang lôn deungoe nyan banci tu. Ayo. Inong di rumoh. Inong ngai ngalani ni. Jadi kalau nak meugabi itu mah. Ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Oh, akai dia ka paneuk. Bèk lagèe nyan. Meunan takalon inong gob lagak. Lagak inong gob. Kalon juga inong nyoe lagak cit. Lagèe nyan cit. Dikode nyoe lé inong gob, takode ma inong tanyoe. Lagèe nyan cit. Oh, oh. Oh, jangan lagèe nyan. Teubiet di luwa umpama i, di inong gob lagak, wa bubaka, kalon bak inong tanyoe. Walaupun beda biu. Jinoe putéh nyoe meuseungoh, hana masalah. Nyang meuseungoh keu tukang usaha tanyoe, Bang. Nyoe beuingat, Bang. Kalau seandai jih inong tuha tanyoe tatinggai, hana peuharab inong gob ék di usaha tanyoe. Tanyoe hana teuga sabe, Bang. Tanyoe han sehat sabe. Saboh masa tanyoe akan sakét. Ék ya usaha tanyoe sakét. Meunyoe kon nyang meuseungoh beudôh kong salah. Keuligamen ma tanyoe. Oh, banci. Sép han sép tu mah. Ya, ya, ha. Ingat, ha. Ya, inong tanyoe. Inong lôn na teungku sundek dak teungku. Meukabrok akai tanyoe han sundek, eh. Keureuja gom dong di rumoh han sundek inong. Ujoe tem keureuja meuminyeuk badan tanyoe ngon reuôh. Tawoe rumoh, kamoe inong nyoe bang hana kamoe harab leubeh bak awak nyoe dong. Kamoe sadar kamoe lakoe kamoe wajéb keureuja, hana wajéb meuteumé raseuki. Wajéb keureuja. Kamoe yakin raseuki nyoe Allah tukang jok. Tapi di keutika awak nyoe woe seupôt uroe bajée lagée meuseulendé. Lakée péng bang na péng lam biôk bang untuk julo-julo mapa. Nyoe awak nyoe lagée nyan cit. Awak nyoe main julo-julo kamoe ma nyang hadeue. Kita setel biôk. Heeh. Hana kamoe harab leubeh. Hana kamoe teupeue, alah hai hék that lakoe kamoe. Nyoe meu'en gom dong di rumoh soe nyang han beungéh, soe nyang hana ilak. Tanyoe kamoe keuluwarga bang keureuja nyang pasti, walaupun 50 rubée gaji siuroe. Bék lam keureuja hayalan. Nyoe keureuja uroe-uroe mita paéng. Nyang kong-kong keureuja. Pat na bak rambong tuha, rumoh tuha ka na jih na ilueng keu paéng. Hana iteupeue paéng deungon ilueng jih jih. Nyang meurumpok 6 senti, 7 senti, 8 senti, ah, miliaran ni. Miliaran. Hana iteupeue paéng sigohlom tamita ka iduek rapat paéng ngon awak paéng laén. Ikah meunyoe ka meurumpok ngon cut nyan bék kadong. Diuko tanyoe. Hei, keureuja nyang pasti. Lagée nyan jih udeb. Oh, dah ya? Ha, jangan mengambil satu kesimpulan di ketika amarah kita memuncak. Nyoe beuingat, abang, beuingat. Beuingat. Ha, dah ya? Hadirin kaum muslimin dirahmati oleh Allah. Ka teulat dah nyoe. Ha, gohlom keu? Ka jeuet. Oh, gohlom. Dah, tahu apa persoalan dasar kita? Di ketika Allah ingin geupeutamong tanyoe u alam barzakh, yaitu alam yang keempat, maka nyawöng nyang dalam tuboh tanyoe geucabot kembali oleh Allah. Jasad kita yang mati, sementara roh tidak akan pernah mati. Inoe keu takalon, bang. Pat mulia tanyoe, bang? Pajan teuhoreumat tanyoe, bang? Pajan ramé ureuëng takot dan ureuëng seugan keu tanyoe, bang? Pajan? Di ketika, ternyata di ketika roh mantong lam tuboh. Di ketika roh mantong lam tuboh, oh, ureuëng seugan keu tanyoe. Ketika roh mantong dalam jasad, oh, ureuëng sayang keu tanyoe. Tapi di ketika roh berpisah daripada jasad, soe watée nyan nyang seugan keu tanyoe lom? Soe nyang seugan? Ulée tanyoe nyang hantom imat lé gob watée nyan bak uroe nyan ditulak-tulak di awak. Dicaduek-caduek di ureuëng peumanö. Na yuem tanyoe, bang, di ketika roh berpisah daripada jasad. Beusadar tanyoe. Makajih hana peue lagée lôn tuan peugah awai bunoe, hana peuharab leubeh, tanyoe hana leubeh. Nyang na peue watée nyawöng berpisah daripada jasad, nyang ramé ureuëng takot keu tanyoe, takot keu tanyoe. Jangankan ureuëng laén, kadang inong tanyoe mulai takot ngon tanyoe. Nyoe ibu-ibu umpama tinggai tanyoe dua ngon tanyoe lakoe tanyoe di rumoh. Meuninggai lakoe tanyoe poh 10. Tateupeue meuninggai, tateujeuet éh nong jih. Na buet laén nyan. Tateumau lansia. Tulông! Ka maté! Takot inong tanyoe keu tanyoe, bah. Padahai hana lé meunyawöng. Maka oleh karena demikian, abang kakak ibu lôn tuan ban bandum, hana yuem ketika tanyoe nyoe berpisah daripada jasad. Jasad nyoe hana yuem. Cuman pakon cit dipumanö, peuglah fardu kifayah mantong. Pakon jipeukubu, geupeukubu tanyoe, baya bék mubée bak gob. Nyan ka. Hadirin kaum muslimin dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, meunan trok tanyoe di alam barzakh. Alam barzakh nyoe kon teumpat iteupeula manyét na. Kon teumpat itanom manyét na alam barzakh. Nyan alam kubur, nyoe alam dunia mantong. Nyang alam barzakh nyan toh. Alam barzakh itu alam gaib lebih luas daripada alam dunia ini. Lebih luas daripada alam dunia nyoe. Maka, ibu bapak bang lôn tuan ban bandum, ya, alam gaib nyoe keuh teumpat malaikat Mungkar Nakir menunggu kita. Nyan malaikat Mungkar Nakir cit ka ipreh tanyoe. Tujoh boh langkah teungku dari kubu, hanya ka mulai. Saboh per saboh jawaban, saboh riwayat peugah, Mungkar Nakir ai tanyong bak tanyoe singoh ibu bapak ngon bahasa Arab. "Man rabbuka? Man rabbuka?" Atau "Man rabbuki?" Soe Tuhan gata? Na saboh riwayat peugah ngon bahasa Tibeti. Na oh, doa lom bahasa Tibeti tu. Na nyang tu'oh peugah bahasa Suryani. Nyan oh, lôn teupeue cit bahasa Suryani. Awak nyan muphom bahasa Suryani? Hana, makajih hana lôn peugah. Bak kon peulai dak lôn peugah dah hana muphom cit awak nyoe. Dak lôn dak hana carong, belom kheun. Sama-sama hana muphom dah nyoe. Kemudian nyang keulhèe na nyang peugah ngon bahasa Ibrani. Ada riwayat mengatakan Mungkar Nakir nyan singoh diteumanyong lam kubu ngon bahasa tanyoe. Ngon bahasa tanyoe uroe-uroe. Ma carong malaikat bahasa tanyoe teungku. Nyoe hana carong malaikat bahasa tanyoe, paki tuléh desya tanyoe. Ya, mandum carong. Ha, maka tanyoe malaikat nyoe. Meunyoe bahasa, kalau kamoe Labu Haji deh, berarti Mungkar Nakir bahasa Jamé. Ya Tuhan ang. Kalau inoe teuk bahasa Aceh, soe Tuhan kah? Kalau awak Indon bahasa Indon, siapa Tuhanmu? Cuman geukheun lam kitab Daqaiqul Akhbar, wajah dan suara Mungkar dan Nakir nyoe tergantung soe nyang tamong keunan. Kalau nyang tamong keunan yaitu orang yang soleh atau yang salehah, maka suaranya lemah lembut, wajahnya cantik bersinar luar biasa. Meunyoe nyang amal-amal saleh tanyong, "Soe Tuhan kah, Pi?" Kan mangat aja jaweueb, eh? "Soe Tuhan kah, Yong?" Mangat tajaweueb. Na pertanyaan bersahabat. Tapi meunyoe nyang tamong lam kubu nyan ureuëng batatungang, seumayang hana, puasa le tinggai, jakeuet han tem peuteubiet, nyoe wajah Mungkar dan Nakir dirobah oleh Allah Subhanahu wa Taala seungeri-ngeri mungkin. Bahkan saboh riwayat peugah muka ijo. Mata mirah iteubiet-teubiet, mana lagèe mata udeueng. Manyan nyang meurumpok ngon tanyoe, bah. Suaranya bak petir menyambar. Ni tanya bak tanyoe seuleuek mangat. "Soe Tuhan kah?" Mangat tajaweueb, "Allah." Tapi meunyoe tanya, "Soe Tuhan kah?" Dipo seumangat tanyoe. "Soe Tuhan kah? Soe, soe, soe?" Inan geutanyoe mulai, dah kena, hana lé. Meunyoe ka hana lé. Nyang tukang jaweueb watèe nyan pertanyaan Mungkar Nakir soe? Amal tanyoe. Jawaban daripada soe Tuhan gata? Allah Tuhan lôn. Allah Tuhan lôn nyang tukang jaweueb watée nyan sembahyang. Amal seumayang keuh tukang jaweueb Allahu Rabbi. Maka meunyoe tanyoe hana seumayang bang inoe di donya, hana peulumpo teumeujaweueb teungoh pertanyaan nyang pertama, "Oh, siapa Tuhanmu? Dan man Rabbuka, soe Tuhan gata?" Hana peulumpo mendapat jawaban ketika itu, "Allahu Rabbi." Walaupun jruek tapai inoe di gampông. Nyoe ka mulai sakét-sakét nyoe, umpama ka mulai sakét-sakét. Nyoe hana apa-apa nyoe. Jantong ka keunong, paru-paru ka keunong. Nyoe payah tapai pertanyaan. Lôn teungoh nyoe tanyong lé malaikat teungoh, "Man Rabbuka?" Soe Tuhan kah? Lôn jaweueb teungoh, "Allahu Rabbi." "Wa man nabiyyuka?" "Muhammadun nabiyyi." "Wa ma imamuka?" "Al-Qur'anu imami." "Wa ma qiblatuka?" "Al-Ka'batu qiblati." "Wa ma ikhwanuka?" Umpama ditanyong, "Wa ma ikhwanuka?" "Muslimina wal muslimat, mu'minuna wal mu'minat, ikhwani." Nyan dak meukuboh i babah tapai bang, trok keudeh, trok keudeh, meunyék-nyék tanyoe nyan, meutapih-tapih tanyoe. Sebab nyang tukang jaweueb Allahu Rabbi nyan keuh amal seumayang tanyoe. Maka sering lôn tuan sampaikan nyoe keu ulang kaji mantong bang, kakak ibu lôn tuan ban bandum. Seumayang bang, seumayang. Ibu-ibu seumayang. Lôn mantong galak lôn peubuet desya jinoe teungku paki, pokok jih seumayang. Nyoe. Sebesar apapun kemaksiatan nyang tapeubuet, seuraya apapun desya nyang teungoh talakukan sekarang, seumayang bang bék tinggai. Nyoe adék-adék seumayang dék bék tinggai. Nyan toh. Ilôn mantong galak cok ata gob paki teungku, ata gob cok laju. Seumayang bék tinggai. Ilôn mantong galak meu-upék paki teungku, nyang meu-upék, meu-upék laju. Seumayang bék tinggai. Teungoh tapeuplueng kaméng goe, teudeungoe su azan, peuduek beugét lé. Kheun bak ngon tanyoe, "Oh, nyoe taseumayang ilée." Pakon kah? Hana pakon seumayang. Meunyoe cok ata gob, mak? Cok ata gob, cok ata gob, seumayang, seumayang. Kah imum pula imum. Lheueh seumayang teuk, cok balek. Peuplueng balek. Teungoh tameu-upék ibu, teudeungoe su azan piôh siat, peugah bak ngon tanyoe. Kapreh lé siat pih ibu. Nyoe bék tasambong lé ceurita teungoh paih dak, oh, dipok oh seumayang lé hana trép beusiat, entong teuk lheueh seumayang teuk peubalek na bagah-bagah bu. Kapreh siat, kapreh siat. Lagée nyan. Seumayang, bang. Majeuet lagée nyan teungku, dah hana jeuet dak paki kukheun. Nyoe bék nyoe boh pengumuman singoh beungoh inoe, ipeugah teungku cok ata gob jeuet. Seumayang bék tinggai. Meu-upék jeuet, seumayang kon. Nyang cok ata gob teutap hareuem, nyang meu-upék teutap hareuem. Daripada hana seumayang, nyang ata gob tasampôh cit laju. Makajih seumayang, seumayang. Cok ata gob, cok ata gob. Jeuet teungku dah hana jeuet dah paki. Ya. Oi lôn kamoe teungku mantong galak meu'en chip paki teungku. Nyang chip mah teugon laju. Teugon. Seumayang bék tinggai. Majeuet ka lheueh peugah bunoe dah hana jeuet dak peue takheun. Iya nyan lagi. Meunyoe ureuëng nyang hana seunang keu Islam, memang sudah berhasil mereka, sudah berhasil. Padit ramé generasi Islam sekarang lalai. Ka berhasil awaknyan dipeulalé tanyoe deh. Sebab dilée dipeugot game Mobile Legend, aneuk muda bisa meu'en. Dipeutingkat PUBG, nyan pih aneuk muda bisa meu'en. PUBG, ya, teuingat awaknyan kan? PUBG meu'en muprang, ha? Nyang bisa tamah-tamah darah, ha? Bisa tamah-tamah aneuk budi, ya? Hanya aneuk muda bisa meu'en, nyoe lôn ka tulông lôn biuk, nyoe bak sagoe nyoe ka meukarat dah lôn, ka tamah darah lôn biuk. Ha, bisa lagée nyan, nyan. Bisa tamah darah, isuntik darah, gét lom tanyoe. Nyan aneuk muda bisa meu'en, maka hana mungkin ureuëng tuha meu'en PUBG. Nyoe nek yong ka tulông nek siat bak sagoe nyoe nek meutumpôk, oh, apa hana mungkin. Ureuëng tuha. Tapi sekarang mereka bikin satu permainan domino, domino yang lazim disebut chip, chip. Nyoe kon aneuk muda mantong bisa meu'en, bahkan ureuëng tuha bisa ikut berperan dalam permainan ini. Bukan saja laki-laki, bahkan seorang perempuan bisa cit ditegon adanya. Dan yang lebih ironisnya mana? Kon ureuëng awam mantong yang bisa meu'en, bahkan teungku-teungku ka diikot meu'en adanya jadi. Sebab mudah dah meu'en ni, hana tau teupeue dah meu'en nyan dah, dari jakong je dah tegon. Jinguk dia tegon ju. Tapreh dong nek tanyoe ikim tanyoe ka jeuet nah. Jackpot, jackpot, ikheun jackpot, ikheun. Skuter, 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 geulanteut. La ilaha illallah. Nyang geupayah. Nyoe abang-abang lôn tuan dan nyoe nyang ka meukeuluwarga, bang rasai ka jeuet bang piôh, bang, ah. Sebab seulama meu'en chip, cuba kalon ramé daripada lakoe-lakoe nyoe atau umat-umat Nabi Muhammad nyoe menjadi penghayal-penghayal kelas kakap. Peurati. Lam babah nyoe jinoe ka mangat dari teubiet, seandainya, jikalau, jikalau seandainya, seandainyalah aku menang 30 B, tulak lé limong si B. Hana teuingat, ha, 30 B, ka meureutôh B tandé. Cina han item talo, bang oi, Cina han item talo. Cina han item rugoe. Nyang tem kheun rugoe soe nyan keu tanyoe. Tanyoe ureueng Aceh pada umumnya tanyoe dak rugoe. Tanyoe dak rugoe dak untông bak tanyoe. Nyoe teuma leubeh nyoe Aceh. Gadôh kaméng, untông saboh. Untông han leukang pakon. Tanyoe han rugoe, tanyoe husnudzan nyoe bak Allah Taala. Tabloe padé basah, yum 4.000, tarek lé toke 2,5, 1.500 sikilo rugoe. 3 ton, padé péng i. Tanyong lé ngon tanyong, ka lagot padé ka nyang ka lheueh kutulak aju, yum padé 2,5, maka cok yum 4. 1.500 rugoe padé sikilo, mapeue nyang untông i cok. Nyang untông na kada. Maka i tanyoe mangat dari peulaku lé gob, mangat dari peulaku lé gob. Sebab untông mandum. Ipeungeut lé gob, untông biôh. 10 juta ipeungeut, nyang untông 10, untông 10, kon nyang péng 30, untông 10. Hana tom rugoe tanyoe. Lam posisi lagèe nyoe keu mangat tagoe meu'en. Cina. Nyoe keu meu'en, hana Cina, nyoe keu meu'en. Hana item awaknyan. Siribèe jeuet, lugi, lugi kali. Hana item. Tanyoe untông nyang untông maka jibang sumayang, bang. Sumayang. Alah, nyang ka habéh. Nyang paneuk gigoe bak patah hai keudeh. Pokok item awak sumayang. Ada cit ka? Sebab ngon sumayang nyoe keu mangat batin tanyoe. Saboh masa singoh sumayang nyoe tukang tam tanyoe maksiat kepada Allah. Saboh masa singoh sumayang nyoe tukang tam jaroe tanyoe cok ata gob. Sumayang tukang tam pikiran tanyoe bak pike nyang hana-hana göt. Pikiran nyoe keu sumayang nyoe keu nyang tukang tam gaki tanyoe untuk bèk jak bak buet nyang hana göt. Kemudian sumayang nyang tukang tam lidah tanyoe untuk kheun keu gob. Maka nyoe keu lam Quran nyang peue? "Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Sungguhnya sembahyang dapat mencegah seseorang itu berbuat keji dan mungkar. Keu nyan jih. Pokok sumayang ilèe. Sebab meunyoe ka na sumayang ka teunang batin tanyoe, amarah kan teredam. Makajih meunyoe ureueng nyang sumayang dak mupake lam rumoh tangga, dak mupake-pake, hana roh beureutoh. Hana roh iteubiet kanot rot tingkap. Pakon? Na batasan beungèh ureueng sumayang. Alah pane nungku jih tungku jih awaknyan kompor gah rot pintoe jih. Jih sumayang cit inong, jih sumayang lakoe, jih sumayang. Apa? Kurusi. Tapeutamong payah iteubiet mudah teungku. Ente pintoe na payah leukang pun lakèe idin. Apa sumayang? Jih sumayang lagèe nyoe, bang. Sumayang yang membuat batin kita tenang, sembahyang yang benar-benar sumayang. Nyang sumayang beuna beutôi ya toh, sumayang nyang sesuai lagèe aturan syariat. Sebab meuulang kali lôn tuan sampaikan. Tanyoe tu, tanyoe nyoe hana dikira ureueng sumayang na dua boh. Yang pertama, ureueng nyang memang hana sumayang, nyan agama hana kira jih sumayang. Luhu hana, maghrib hana, isya hana, suboh hana, asa hana. Mana nyan peue kira sumayang, cah hana sumayang. Nyang keudua, ureueng nyang sumayang, tapi hana itu'oh syarat ngon rukon. Walaupun yakin disumayang, hana muphom syarat ngon rukon, tetap dia tak dikira sebagai orang yang sembahyang. Nyang model sumayang lagèe nyoe, hana mampu sumayang tanyoe abang untuk dipeutentram batin tanyoe. Pakon? Karena nyang tapeubuet kon sumayang. Peue cit ah? Sumayang-sumayangan nyan. Sumayang pura-pura. Geunyai jih, malu rukuk cit lagèe gob, rukuk lagèe gob. Sujud lagèe gob cit, tapi nyang tabaca lah nyan peue? Di ketika benar kita sembahyang. Allahu Akbar. Pakon watèe takbiratul ihram menundukkan kepala kita ke bawah, malu kita kepada Allah. Kita membesarkan Allah, terasa tanyoe, "Ya Allah, lôn hamba nyang hina, ya Allah. Hamba nyang laén." Bèk tapike keunan, bèk tapike keunan, payah tabaca Fatihah. Allahu Akbar. Hamba laén, hamba ina. Butuh pertolongan Allah. Mandum-mandum na teuingat, oh, nyak, lahé lôn nyan kon hana lôn meusapeue meunyoe ka Nabi u. Lalu maté si hana cukup meusapeue ija kapan tu. Ni lalé dah pikir, kenapa jan mana baca aja bunoe. Kon nyan lagi, meunyum bak batén, nyum ngon kheun beda, nyum ngon kheun beda. Fatihah baca aja. Alhamdulillah. Watée ka tameunyum Allah Maha Besar, kita ini orang yang hina dina dan mengharapkan rahmat Allah, baru Bismillahirrahmanirrahim. Tapujoe Allah. Alhamdulillahirabbil alamin. Até teuingat dan nyambut. Segala pujoe nyoe milik bagi Allah. Memang Allah lah yang Maha Besar. Ar-Rahmanir-Rahim. Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Maliki yaumiddin. Menjadi raja nanti di akhirat. Hana raja singoh di akhirat. Hana penentu singoh di akhirat selain daripada ketentuan Allah Subhanahu wa Taala. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Lheueh tapujoe Allah baru taakui, iyyaka na'budu. Karena Allah, segala pujoe bagi Allah, Maha Pengasih, Maha Penyayang, pemilik dari hari kiamat, raja hari kiamat. Ta baru taakui, iyyaka na'budu. Engkau ya Allah yang kami sembah, wa iyyaka nasta'in. Dan kepadamu ya Allah tempat kami meminta pertolongan. Meunyoe ka taakui tanyoe lakée tulông bak Allah Taala, watée nyan peue? Ihdinas siratal mustaqim. Neupeutunyok lé kepada jalan yang lurus, ya Allah. Inoe keumunyum seumayang, nyoe hana ban na. Alhamdulillah alamin, rahman maliki yaumiddin, waladdallin, amin, subhanallah, ahad, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ini lagi lanjut. Hana nyum sapeue. Contoh ha, mayang taraweh, hana nyum na mayang taraweh bang, nyang na muka-muka tanyoe. Ni mubuka tagasak peue nyang jeuet. Trok bak seumayang meusigit. Assalamualaikum, assalamualaikum. Amin ma'bud, amin maujud. Amin lain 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 mulai. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allah alaihi wasallam. Allahu Akbar. Dan lagi nyoe. Seusak nafah na trok beuna. Kai ureueng tuha ramé tamong rumoh sakét lam puasa pakon seusak nafah. Beudôh-beudôh rukuk-rukuk sujud meunyoe kancang dah bang. Teusuk lahar nyoe. Nyoe keuh nyoe. Maka ilah kata Nabi, nikmati seumayang. Maka moh hana muphom makna ayat seumayang, kiban teungku. Na cara mudah khusyuk. Beuawai ju lidah atau beuawai ju até. Peue nyang ikheun lé lidah, até ingat ju nyang ikheun nyan. Contoh nyoe. Alhamdulillahi rabbil alamin. Até ingat ju watée nyan Ar-Rahmanir Rahim. Watée babah kheun Ar-Rahmanir Rahim. Até ingat ju Maliki Yaumiddin. Watée babah Maliki Yaumiddin, até ingat ju Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ngon lagée nyoe keuh cara tanyoe khusyuk, tanyoe nyang hana muphom dan mengerti makna daripada ayat seumayang. Hana lheueh até tanyoe ngon seumayang. Lôn hana bisa lagée nyan teungku paki, apa tu saboh tingkat tu. Peue nyang ikheun lé até, lé babah nyan diingat lé até. Alhamdulillah rabbil alamin. Ingat até alhamdulillah rabbil alamin. Maliki yaumiddin, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Waladdallin, waladdallin. Amin, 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 amin. Supaya mudah nyoe khusyuk kiban teungku. Yang pertama, bacaannya jangan terlalu cepat. Nyoe ingat, tanyoe nyang pemula, pemula jangan terlalu cepat baca Fatihah. Nyoe paleng bagah, tanyoe ureueng nyang phon, pemula. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Etnan, nyang paleng kancang. Bék takacut gadoh akai tinggai pungo. Meunyoe kancang tabaca ayat seumayang bang, hana peue lumpo tanyoe khusyuk. Hana peue lumpo. Berarti teungku-teungku nyang kancang ayat seumayang, teungku berarti hana keukucuk, bék peusaban tanyoe ngon teungku tanyoe. Teungku tanyoe ka meuploh thon, ka meuthon dilatih até, nyang sebab bila hatinya terlatih, maka hati ini lebih cepat 1000 kali daripada mulut kita. Nyan jih. Kemudian nyang keuseterusnya, pakri cara jih bék kancang. Nyang keuseterusnya supaya mangat até nyoe bék iplueng ho saho, kalon bak teumpat sujud dalam seumayang. Kalon bak teumpat sujud. Bak teumpat sujud kalon. Bék wateuh, sabab nyoe mata jeundela até, geulinyueng jeundela até. Peue nyang dikalon lé mata akan itamong lam até. Peue nyang dideungoe lé geulinyueng akan itamong lam até. Contoh, cuba peurati. Tanyoe manök cut, takheun bak kak ai. Kalon adék kah siat mak seumayang. Bék ka peulaku, kucut ingat kandeuek. Oh, mak. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Keunimoe aneuk adik nyan. Adik nyan. Ka dipeukaru jeuet geulan tu, kupeumayang kuputée apa ya. Nyan até Fatihah baca aju, ha. Sebab pakon? Karena telinga ini mendengar jeritan daripada anak kita. Pakon teudeungoe geulinyueng tanyoe? Karena pikiran tanyoe bak geulinyueng. Sebab geulinyueng nyoe bang akan tulo meunyoe pikiran hana diikot geulinyueng. Mata nyoe akan buta kalau pikiran hana diikot mata. Hana ditakeumalon meunyoe pikiran tanyoe kon bak mata, bak takalon na. Contoh, ureueng meuhayal, cuba peurati. Nyoe mata ai bak bubong seng. Tapi pikiran ai bak wak bank. Maka lé uroe jak u rumoh sinan. Deputi. Nyan kon seng adeuh. Awak bank adeuh. Pakon mata tanyoe watée nyan han deuh ikemalon nyan? Cuba peurasa, cuba peurasa. Pakon mata tanyoe watée nyan han deuh takalon nyan? Karena ketika itu pikiran kita tak ikut apa yang sedang kita lihat. Mata tanyoe buta meunyoe hana pikiran, bah. Oh, berarti Teungku, ureueng pungo tadi Teungku, paki kuntong ah, di keumalon ah, hana pikiran. Kok hana pikiran ureueng pungo? Hana meuakai. Maka sigoe gob tapeuhalo-halo, oh, mangat pungo daripada gét. Meunyoe gét, oh, tak peusalah tanyoe. Sakét kain. Pakon jih sakét kain? Pikiran tanyoe meu'en. Maka cuba peurati, ureueng nyang sakét, oh, karena terlalu berpikiran, meupikiran. Meupikiran keu sabe nyoe keunoe, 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 nyoe, nyoe, paki nyoe, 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 paki nyoe, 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 paki nyoe, kemudian nyoe paki ka teuleusai, nyoe utang nyoe belum tajok, dapat tajok péng. Nyoe keunoe. Nyoe keunoe jauh dari duit. Karena meupikiran nyoe keunoe membuat kita sakit. Cuba kalau ureueng pungo, na sakét ureueng pungo? Slow na. Teutap jalan keuraja, kantong meutamon baju. Nyan bu, na jaga makanan bu, na jaga makanan. Makanya sigoe-goe, kan sigoe-goe kadang-kadang hana tapatéh doh jaga makanan, hana tapatéh doh. Ureueng pungo, makan lam tong sampah hai pajoh. Na tom ureueng pungo tanya, seunak. Na ya? Pakon? Karena hana meupikiran. Sebab di ketika hana meupikiran, badan tak terbeban. Ketika badan tak terbeban, lai plai. Meunyoe nak su bèk meupeunyakét, ah, plai. Nah, ada ya? Ha. Ka? Mayang. Kalon. Allahu Akbar. Kalon u barôh. Sebab meunyoe takalon u ateueh, peudeuh ikalon lé mata, teutap itamong lam até. Cicak dia takalon, cicak aja keubuet lam seumayang. Alhamdulillah Rabbil Alamin, Ar-Rahman, nyoe ho teuma iku ida beuh ho. Dikeubuet. Bak jeuem bèk kalon. Teutap taatô jadual tu. Meunyoe seumayang leuhô kalon poh 1.30, nyoe poh 2.30 tu kujak ju blang siat, kemudian tu poh 3.30 kuwoe, keumanö-manö seumayang, kemudian poh 4.30 baru kuteubiet u pasi siat. Nyoe ujong tu. Kalon bak teumpat sujud. Dan bak teumpat sujud, bèk takalon tu bak puncak meuseuki dah. Nyan pih jeuet keubuet. Pulang nyoe tukang. Alhamdulillah Rabbil Alamin, Ar-Rahman, nyoe raya dah puncak nyang na cocok ngon tiang nyoe. Ngon ingkat seumayang jeuet keubuet. Ngon ingkat seumayang jeuet keubuet nyoe. Pakicit kalon bak teumpat keuneng tanyoe. Inan jih. Dan pikiran tanyoe tamé bak peue nyang teungoh tabaca. Insya Allah ngon demikian bisa kita khusyuk. Pajan tanyoe khusyuk lam seumayang? Di ketika kita buta, di ketika kita tuli lam seumayang, bak watée nyoe akan kita dapatkan buah daripada sembahyang itu sendiri. Ma Teungku ka bisa lagée nyan Teungku? Hana cit bisa. Pakon cit lagée kupeugah? Kadang awak nyoe bisa. Teungku ka keutulo lam seumayang Teungku? Hana. Mangko peue jih Teungku peurunoe kamoe? Kadang hana bisa lôn, bisa awak nyoe tamong syeuruga lagée ceurita bunoe awak nyoe cok lôn singoh. Geuhnyan, nyan ka? Habéh peugah. Nah, kalon bak teumpat sujud. Walau tanyoe taseumayang lam seupôt. Lam seupôt buta taseumayang, kalon bak teumpat sujud. Mah hana deuh takalon uku teumpat sujud, paki mata itu'oh uku pat teumpat sujud tanyoe, itu'oh. Sebab na kontak antara satu dengan anggota yang lain. Lagée kontak jaroe ngon babah. Jaroe ngon babah na kontak awak, ha. Cuba kalau ditasuek bu, ada tacok bu di jaroe, jaroe icok bu, isuleueng bak babah, babah na payah peuhah. Teuhah keudroe. Ka Fatihah. Ha. Ha. Dan watèe babah ikeuneuk tôb, iteupeue lé jaroe tarek, han putôh. Iteupeue. Ha. Hana tabuka babah nyoe pih, hana tapaksa. Dah hana ureueng pajoh bu. Hana. Hana. Tanyoe hana sadar, bang. Walaupun tapajoh bu lam seupôt, teutap iteupeue lé babah pajan trok jaroe. Teungoh ilawok bu lé jaroe. Nyan babah hana teuhah ilèe, ya. Kalau seandai hana iteupeue kon teuhah jih awai. Takot untuk mendadak trok jaroe. Hana. Teutôp cit. Kon hana ureueng pajoh bu lam seupôt teungoh ilawok babah kah? Pakon teuhah? Takot mendadak sampai. Hana. Ya. Meunan dicok bu lé jaroe, meunan dibeuôt, keuneuk trok barô teuhah haba. Ha. Dan jaroe walaupun lam seupôt ditupat pat babah. Apa tu? Hana ureueng pajoh bu lam seupôt udép lampu ka meutumpôk bak kudôk bu hana. Dah hana payah imita lé jaroe pat babah. Hana payah imita, itupat laju. Walaupun lam seupôt. Hana ureueng pajoh bu lam seupôt imita lé jaroe dah. Hana. Nyang meunyoe roh lagèe nyan meulapoh-lapoh bajèe ngon kuah. Hana. Na kontak antara satu dengan yang lainnya anggota, walaupun dalam keadaan tanyoe lam sumbayang lam seupôt teutap kalon bak teumpat sujud. Ah, ibu bapak bang lôn tuan ban bandum, rasa jih bang kon peulaén dok. Awai dah mulai, no, awak ni cerdik dah. Ya. Jadi untuk pertanyaan Mungkar dan Nakir singoh yang pertama, jawaban beutateumé. Allahu Rabbi beuna sumbayang. Momen memperingati Maulid Nabi nyoe bang. Adék lôn tuan ban bandum. Sumbayang. Gata nyang muda-muda dek sumbayang. Nyang tuha-tuha peulom. Bèk pike tanyoe nyang muda hana maté. Maté tanyoe deh. Maté. Kadang hana trok tuha maté tanyoe dok. Sebab nyoe macam jak bak jalan tameu'en. Hana salah tanyoe kadang mulét tameuhonda ipok dek gob. Kancang tameuhonda tapok gob. Serba salah meunyoe Allah keuneuk cabut nyawöng tanyoe le cara bak Allah Taala. Nyang muda tanyoe maté, maka sumbayang dek sumbayang. Ma nyang tuha, nyang tuha hana payah tanyong lé. Cit jatah. Maka nyang tuha-tuha sumbayang. Sebab bila seandai tanyoe nyang ka tuha-tuha nyoe hana sumbayang, jeuet keu wali nikah sigoe. Jeuet keu wali nikah. Wali hana sumbayang, rasa-rasa ék cocok keu wali nikah. Geutanyoe bèk tapike keu tanyoe dong, ilèe dah tapike keu aneuk-aneuk tanyoe. Nyoe dua uroe teuk keuneuk tapeugatieb aneuk tanyoe. Mayang hana, sumbayang, bang. Meunyoe saboh pendapat mengatakan satu pendapat, meunyoe mumat bak pendapat nyoe, bang. Kalau seandai tanyoe hana sumbayang tapeunikah aneuk, han sah nikah aneuk tanyoe. Sama, meu'ah lôn peugah dak kuto biu. Sama ngon tapeuzina aneuk tanyoe nyoe, bang, dalam kuleumbu. Mayang. Ini mayang tu kan. Dai kon jeuet keu nyoe, Habib. Allah tapi geutegur tanyoe kheun peue, "Wahai hamba lôn nyang tuha-tuha, malée keu awak nyoe bak lôn, awak nyoe ka tuha. Supaya malée lôn azeueb awak nyoe sabab ka tuha." Entah lubuk ureueng tuha keu malée. Walaupun tanyoe kaya badan. Ureueng tuha na ék lé mumet, ha, takheun. Nyan kon keu ureueng tuha ikheun lom, keu tanyoe, ilap kayôh. Oh, nyan lawan kah? Macam dulu untuk tinggai, ha? Keu pun teuga tanyoe. Lagèe nyoe keu seolah-olah Tuhan keuneuk kheun bak tanyoe peue? "Wahai hamba lôn nyang ka tuha-tuha, malée keu awak nyoe bak lôn. Sumbayang. Supaya lôn malée teuma lôn azeueb kah." Lagèe nyan. Malée lôn azeueb awak nyoe, malée nyoe lôn azeueb kon gura dah. Macam tuleueng tok diikat mangoe ranté baki keu ija. Lagèe jeulangkung di ujong nyan. Dak nyang raya-raya bacan teuk hom. Sumbayang. Sumayang. Hadirin ibu bapak abang lôn tuan ban bandum. Keunyoe cuplikan kecil lôn tuan, lôn tuan sampaikan 2 jam ka leubeh kurang lôn tuan dong dikeue bapak ibu. Nyoe, na salah na silap ulôn lakée meu'ah. Kemudian, lôn harap bak awak nyoe doa dari awak nyoe. Mungkin kadang malam nyoe, lôn tuan